Taytallay Dios. Dios y conocer más de su Adorar a Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Kayman hamuspanmi ñiqa Uqarisaq kallanqa. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel, nos une. Adorar a Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Kayman hamuspanmi ñiqa Uqarisaq kallanqa. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel, nos une. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Kunan puni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintinmi servisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya. Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Kayman hamuspanmi nirqa, Huqarisaq kallanqa. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel, nos une. Gloria al Señor. Aleluya. Gracias, Taytallay. Ancha sumaq Jesusnillayqa, utqaymanñam kutipamunqa, inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Inti killa hamullaptinqa, cielomanta urmaykamunqa. Imaninkim puriqmasilla, kay pachapi qipay. Adorar a Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel. Nos une. Amañaya puñuychu, amañaya hukmanrayaychu, mañakuya chaypi, qapariya chaypi, kaypiqa kanmi libertad. Gloria a Dios. Aleluya. Kaypim kan libertad mañakunanchikpaq, kaypim kan libertad Dios Tayta, tukuy sunquykiwan hayakunaykipaq. Unqusqachu kanki, mañakuy Dios Taytata, hukmanyasqachum kachkan sunquyki, chaypi wischuyllapas supay mana allinta, hukmanrayasqachum chayaramunki, manchakusqachum yaykuramunki, Dios Taytam kaypi kachkan. Dios Taytam chaskiykusuchkanki kunan horas. Amaya dudaychu. Amaya hukmanyaychu. Amaya eskaraychu. Tukuy sunquykiwan mañakuy. Mañakuy hinalla. Huqarisunkim Dios Tayta. Sayarichisunkim. Unquptikipas hampisunkim. Aleluya. Chay chiriyaykunata wischuy, hukmanyaykunata wischuy, tukuy mana allinmanta escapakamuy, Dios Taytapa wasinman. Uyariqllaykuna, runamaasillaykuna, Tayta Diosman escapakamuy. Kachkanraqmi tiempo, kachkanraqmi hora arrepentikunaykipaq, Tayta Diosman asukuykunaykipaq, Tayta Diosta mañakunaykipaq. Kay tiempo de gracia hatun kachkan, asukuykuy runamasi, asukuykuy turiñañay. Kay tiempo tukuruptinmi hamunqa sasachakuy. Kay tiempokuna pasaruptinmi sasachakuy hamunqa. Amaya chayta suyaychu. Amaya quedaruychu candidato tribulacionpaq. Escapakamuy turi, escapakamuy ñañay. Huqarisunkim Dios Tayta. Mañakuy chaypi, mañakuy waqakuy. Wiqikitaqa Dios Taytam chaskichkan. Aleluya. Gracias Taytallay, Dios nillay. Gracias, Señor Jesucristo. Kay horaspi agradecikuyki hatu hatunpi Dios Taytallay. Sayarisun turikuna, ñañaykuna, gloria a Dios. Sayarisun llapallanchik, gloria al Señor, aleluya. Huk sunqulla Taytanchikta adorasunchik kay horas. Ña mañakurunchikña, ñam asuykunchikña qunquraspa. Kananqa adorasun-ya tukuy sunqunchikwan. Huk sunqulla, huk churillam kanchik ñañaykuna. Sayarichik. Obedienciapitaqmi kan bendición. Gloria a Dios, aleluya. Kaypi adorasun Dios Taytanchikta, gloria al Señor. Llapallaykichikta turikuna, ñañaykuna, Dios Tayta bendecisunkichik. Gloria a Dios. Haykam kusisqa kachkankichik. Gloria al Señor, aleluya. Diospa wawankunaqa kusisqa. Dios Taytapa churinkunaqa kusisqam, gloria al Señor, kanmi lucha, kanmi prueba, pero chayta willakuruspaqa ñam kusisqaña, ñam papanchikpa makinpiña chay luchayki, pruebayki. Payñam encargakunqa ñañaykuna turiykuna, aleluya. Tiemponpim apamunqa, gloria al Señor. Hinalla mañakuy, ama hukmanyaspa, ama iskayaspa ñañaykuna. Adorasunchik kay horaspi Dios Taytanchikta tukuy sunqunchikwan, gloria al Señor, aleluya. Dios Taytallay, gracias, papay, gracias, Señor. Kay mañakusqaykumanta gracias, Dios Taytallay. Kay horaspi yanapaykuwayku, Señor. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Qatikuchkani Jesucristuta, qatikuchkani Jesucristuta, qatikuchkani Jesucristuta, manam qipaman kutisaqchu. Gracias, Taytay. Haykataq turiykuna ñañaykuna nichwan. Sasachakuyña hamuptinpas, waqayña llakiyña hamuptinpas, qatisqaykim Taytay nispa. Ñam sasachakuyta masyarunchikña turiy ñañaykuna. Dios Taytanchikwanñam richkanchik. Ñawpaqmanmi payqa pusawasunchik, gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya, Señor. Aleluya. Gracias, Taytay. Gracias. Kay horaspi, gloria al Señor. Kay sumaq culto misionerota taytanchikwan qallaykunchik, gloria al Señor. Haykapach sunqunchik ninman, ñuqam risaq, Taytay. Pusawaptikiqa risaqmi nispa, gloria a Jesús, aleluya. Takasaqmi punkuta yanapakuynikiwanqa nispa. Chinkasqa familiakunaman yaykusaqmi wasinta nispa. Aleluya. Achkam runa masinchikkuna chinkasqa ñañay turiykuna. Sunquwan mañakuy, cargawan mañakuy taytanchikta. Warmitapas huqariwasunmi Dios taytanchikqa. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Taytallay Diosnillay. Amén. Gloria a Dios. Huktawan rimakuykuykichik ñañaykuna, turiykuna, Dios Taytanchikpa sutinpi. Gloria al Señor. Kunan qallaykusunchik kay cultunchikta. Gloria al Señor. Kaypi apamunqa palabra apamuq listoñachu kachkan. Gloria al Señor Jesús. Hermananchik Florcita apamunqa palabrata, lecturata, gloria al Señor. Himnokunatapas apamuchkanqa hermananchik, gloria al Señor. Corokuna kanqa, testimoniokuna, gloria al Señor. Aleluya, chaynaqa ñañaykuna alabaykusunchikyá. Huk kuruta Dios Taytapaq hina, gloria a Dios. Dios Taytapaq hinam ñuqanchikqa takinanchik. Ñuqa kaymanta fallaramuptiypas qamkunaqa puntaman. Gloria, aleluya, gloria a Dios. Pim kawsan ñañay turiy. Cristom kawsan, paymi kutimunqa. Trompetanmi waqamunqa cielomanta, aleluya. Chay tiempotam suyachkanchik. Waqastinpas ñañay turiy. As tiempollañam waqarunki. Pisillatañam sufrisun kay mundopi. Dios Taytam kay tiempokunatapas costaramunña. Manañam duranñachu punchawkuna. Horapas manañam 24 horas completoñachu ñañay turiykuna. Yuyariy chayta. Hinaspa Dios Taytaman hapipakuy. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Chaynaq takisunchik. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Michiqpa michiqmi pusaway sumaq pukyuman. Tomayta munani kawsaq yakuta. Almaymi munachkan, almaymi munachkan, almaytam yakunayan qanmanta Taytay. Michiqpa michiqmi. Haykam kusikunkichik ñañay. Kaypim Dios Tayta niwanchik. Quri coronata musayki waway churiy nispa. Imataya suyachkanki, imataya suyachkanchik, gloria a Dios. Chaymi kanan sunqunchikpi, gloria al Señor. Coronasqa huk punchaw. Dios Taytapa qayllanpi kayna huñunakuykuyta, gloria a Dios, aleluya. Chaymi kay culto misionerokuna sunqunchikta pakiykun, ñutuykun, hinaspa rimapayawanchik kaynata sumaqta alabanzankunapi, gloria al Señor. Chaynaqa hermananchik Florcita pasaykamuy ñañay, pay Dios Taytapa qillqanta qhawaykachiwasunchik turiykuna ñañaykuna, haykam saludankichik. Aleluya, gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Hatun bendicionta Tayta Dios huykuwan kunan horas. Amén. Gloria al Señor. Chaynallata saludakuni redes sociales hawakamuqkunata. Gloria al Señor. Gracias Padre Santo. Kunan ya turiykuna ñañaykuna Tayta Dios palabranta hawaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Salmos. Salmos 15. Amén. Gloria al Señor. Lliwchanchik maskaykusunchik. Amén. Salmos 15. Gloria al Señor. Gracias. Gracias. Tariruptikichikqa amén nimunkichik. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Leykusunchik Tayta Diospa hatun hatun sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Gloria al Señor. Dios Taytallay, pitaq chuya wasikipi yachanman? Pitaq sapaqchakusqayki urqupi yachanman? Mana huchapi purispa allinta kawsakuqmi, sunqumanta chiqapllata rimaqmi, runamasinta mana yanqamanta tumpaqmi, runamasinta mana imanaqmi, vecinunta mana insultaqmi. Tayta Diospa chiqnisqan runata qipanchaqmi, Tayta Diosta kasukuqkunata hatunchaqmi. Kikinpa mana allinninpaqña kachkaptinpas prometekusqanta ruwayman churaqmi. Qullqintapas mana mirayniyuqpaq prestaqmi. Mana huchayuqta sentenciananpaq sayniyuta mana chaskikuqmi. Chayna kawsakuq runaqa manam haykapipas wichinqachu. Huktawan leykusunchik versículo 2ta. Mana huchapi purispa allinta kawsakuqmi, sunqumanta chiqapllata rimaqmi. Ñawichaykichikta wichqaykuychik orakusunchik. Gloria al Señor. Gracias, Padre. Qammi papay kunan hora rimaykuwankiku. Palabraykiqa papay chiqapmi, Señor. Palabraykiman hina papay kawsachikuwayku. Mitum kaniku, Señor, moldeay vidaykuta sapa punchaw yanapaykuwayku, papay. Hamunaykiqa punchawkama, Señor, allinta papay takyasaqku, Señor. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchikpa palabran, gloria a Dios. Aleluya, kallpanchawanchikmi, consolawanchikmi, yachachiwanchikmi, ninmi. Mana allin ruwaqkuna mayman yarinqa, pero allin ruwaqkunatam consolawanchik Dios Tayta niwanchik, qamkunam ñuqawan kankichik nispa. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa, hermananchik Berta pasaykamunqa himnokunawan, gloria al Señor, aleluya. Kay horaspi Dios Taytata yupaychasun, adorasun, tukuy sunquykiwan ñañay. Manam runapaqchu kaypiqa takichkanki, gloria al Señor. Dios Taytapaqmi, chaymi sunquykita kicharispa takinayki wiqikiwan, gloria a Dios. Manam kaypiqa pipas pinqasunkichu, gloria a Dios. Chaypaqmi amuranchik. Unquqkuna nanawaptinchikpas makinchikta haywarispa Tayta Diosta mañakunapaq, gloria al Señor. Aleluya. Pasaykamuy, hermana, gloria al Señor. Ñuqanchikwanña kachkan hermananchik Berta, gloria a Dios. Amén. Turiyku ñañaykuna Dios Taytapa sutinpi rimakaykamuykichik. Amén. Haykam kusisqa turiy ñañay. Amén. Culto misioneropi kachkanchik, manam cristi cristiqa kachwanchik porque culto misioneroqa Tayta Diosta yupaychaspa tukuy sunquwan kusikuspa alabanapaqmi. Aleluya, gloria a Dios. Chaynallataq rimakuykuni kay redes social nisqantakama qawakamuchkanku achka turinchikkuna ñañanchikkuna quizás huklaw llaqtakunamanta, no? Dios Tayta saminchachun. Chaynallataq sirvanchitapas Dios Tayta saminchachun rimakuykuni. Amén. Aleluya. Tiyaykuychik ñañaykuna turiykuna. Kay himnos 68 takisunchik tukuy sunquwan. Aleluya. Yupaychay, adoray. Dios Taytam kaypi kachkan. Aleluya. Dios Taytapa presencianmi kaypi kachkan. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Amén. Haykam tarirunchikna turiyku ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. 68. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Manachu ñuqaqa willayman Jesuspa siminmanta, paymanchu mana takiyman kuyakuy sutinmanta, kuyakuy sutinmanta. Urpipas. Letra 18-ta. Amén. Aleluya. 150, no. Aleluya, 158. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Tukuy sunquwan alabay, tukuy sunquwan yupaychay Dios Taytata. Aleluya. Qhawachkanchik ñawinchikwanpuni imam kay llaqtakunapi pasakusqanta. Aleluya. Chaypi yupaychay alabay. Dios Taytam kaypi kachkan. Aleluya. Gloria al nombre del Señor. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Imanasqataq kaynaña waqay, imanasqataq kaynaña llaki, mamakunaña awllaykullachkan, taytakunaña waqaykullachkan, mamakunaña awllaykullachkan, taytakunaña waqaykullachkan. Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Imanasqataq waqaykullachkan, imanasqataq awllaykullachkan, wawallankuna chinkarikapun, kuyasqankuna manaña kanchu, wawallankuna chinkarikapun, kuyasqankuna manaña kanchu. Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Dios nillay, taytallay, chaylla salvaykuy huchallanmanta runa masita. Runakunamya chiqninakuchkan, llaqtapuraña wañuchinakun, kuyapayaymi manaña kanchu, huknin hukninmi baleanakuchkan, kuyapayaymi manaña kanchu, huknin hukninmi baleanakuchkan. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi kay horaspi ñañay turikuna alabaykunchik Dios taytanchikman. Miski miskim kay Dios taytanchikman takikuy. Gloria a Dios, aleluya. Alabanzapa chawpintam hamun sanidad, hamun imapas chay watasqakuna tipi. Gloria a Dios, aleluya. Chaymi triste kaspapas alabananchik. Waqasqa kaspapas adorananchik Dios taytanchikta. Alabanzallam asurichin supay saqrapa obrankunata. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa urquta rispapas, qasapiña maypiña purispapas alabastin, adorastin. Sapallaykichum purinki, alabay Dios taytata. Triste waqaspaykichum tarikunki, yupaychay taytanchikta. Aleluya, gloria a Dios. Kamapiñachu wischurayachkanki, cuerpoyki nanasuptiki chaypi alabay. Ama dejaychu alabayta. Ama pinsaychu, manañam atinichu alabayta nispa. Llakiypaqmi runa masinchikkuna unqunku, gloria a Dios. Sanullaraq kachkaspayki alabay. Sanullaraq kachkaspayki takikuy Dios taytanchikman. Unqurunki, cuerpoyki pasaypaqña nananja manam adorayta atipankichu. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa turi ñañaykuna sayarikuychikyá, alabasunchik kuruta. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytata takipayasun, gloria al Señor. Kusisqa, porque paymi kawsan sunqunchikpi. Diospa wawankunaqa kusisqam, gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Takispam, takispam Dios taytanchikta qatikunchik, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Takispa Yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Chaynaqa kay horaspi tiyaykuychik turiykuna, ñañaykuna. Ñañanchik Lili Curihuamán pasaykamunqa testimoniokunawan brevellapi. Kay misionerokunapi purisqaykumanta willakuykunqa. Gloria a Dios, aleluya. Cortollapi ñañay, gloria al Señor. Chaynaqa ñañanchik ñuqanchikwan. Ayka saludankichik turi ñañay. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, amado Padre Santo. Gracias, Señor, por tu bendición que manta. Dios taytayay, gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchikpa sutinpi ñañaykuna, turiykuna, saludakamuykichik cada unota. Gloria a Dios, haykam kusisqa kachkanchik. Gloria a Dios, taytanchikpa wasinpi, kunan puncha, gloria al Señor, kunan tutapi, gloria al Señor. Hatun bendición, gloria a Dios, aleluya, culto misionero. Amén, hermanos, gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi kay culto misionero, gloria al Señor, ñuqa munanim ñañay turiykuna, siempre angelani, suyani chay culto misionerota, gloria al Señor. Ñaqa nirani, ima sumaqmi taytay culto misionero. El culto misionero, gloria, saludakuni siervanchikta, gloria al Señor, disculpaykuaychik, mamanchik sierva Esther Castillo, gloria a Dios. Saludakunita, gloria a Dios, qawakamuqkunatapa redes social, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo. Ñañay cortollapi testimoniota qumusaykichik porque hatun testimonioqa hasta conviertikusay punchawmanta kunankama. Gloria a Dios, aleluya, ñañay turi. Gloria a Dios, aleluya. Taytanchikpa munasqan yakachu mana yacharanichu ñuqkunam puntaykichikpi, gloria a Dios, sayayta testimonio quyta. Paychik munan chaynata ñañay turi, Dios taytanchik. Mañakamos a ñuqa primer lugar, centralpi chayna culto misionero kaq ñañay turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Chayna bancallapiraq tiyachkaspa ñuqa qayaykachakuq kani. Taytay, apaway, taytay, quway atiyta, papay. Qayakuq kani mana pinqarikuspa ima qunqaruspa laduykunap kaqtapas. Gloria al Señor. Aleluya. Chay Dios taytanchik primer lugar centralmanta qayaykamuwara kay 7 ventanas chayllaraq obra qallarichkaptin. Gloria a Dios niwara hakuchik nispa, gloria al Señor, aleluya. Invitawara mana kasukuraniraqchu, gloria al Señor. Maytataq riman kaymantaqa nispa, gloria al Señor, sumaq palabran centralpiqa, gloria al Señor. Chaymanta qayawan, qayawan. Chaymanta huk, gloria al Señor, siervanchikpa nin hakuchik. Hermananchikkuna hakuchik. Nada. Chaymantaña, gloria a Dios, qayaykachakusay taytanchik uyarinas huk centralpi. Gloria al Señor, ayunopi Dios taytanchik aqcharispa niwara, gloria al Señor. Por qunqurispa mañakuchkaptiy espíritu chayaramun huk hermananchik hinaspa nin. Hina, gloria al Señor, hurquway, hurquway ninkitaq. Imanasataq mana rinkichu testimonio huk maymanta hurqusqayta, imayna kasqaykita testificakamuy nispa, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Haku, haku, niaptin, imatataq rurasan, ni imapas kanichu nispa nirani ñañay turi. Gloria a Dios, pero chay tanchik chaqcharispa niwara, hermananchiktakama ñuqapa chay profecía kara. Chaymanta kasukuspa ñañay turikuna 7 ventanasman centralman lluqsimurani. Chay punchawmanta mana centralta, gloria a Dios, huk iskayllata Santa Cena tomaq karani, gloria al Señor, masta kay campopi, gloria al Señor. Gustawara ñañaykuna, gloria a Dios, aleluya. Kay urqun urqun puriy, gloria a Dios, ima sumaqmi. Almakuna maskay, chayaramuspay mañakurani, taytay. Sueñoyniypipa revelawara Dios ay sirvanchik. Chayaykamuni hinaptin altarmanta lluqsimuchkaspa hinaspan tarinakuruniku chawpichapi hinaptin niwan, bienvenida Lili Curi nispan, gloria al Señor, aleluya. Chaynata sueñoyniypipas chaynatataq niwara, gloria a Dios, Dios taytanchik sirvanchikwan campokunaman risqaniku kayna pestimintawan, gloria al Señor, campoman achka hermanakunapiwan huk iskaykuna risqaniku hinaptin imanasqataq chaynata sueñokuni, gloria al Señor. Ñañay turiykuna, mañakusunchik Dios taytanchikta. Mankapichu tiyachkanki, imayna kachkan, manam Diosninchik hayamanchik mankapi tiyanallanchikpaqchu, gloria al Señor, sino almakuna maskananchikpaqmi, mañakunanchikpaq, hayakunanchikpaq. Gloria al Señor, chaymi ñañay turiykuna, ima sumaqmi uchuychamanta qallarisqas kunankuna sumaq sumaq wasita, gloria al Señor. Chaypipa niwara wasitan ruranki, gloria al Señor, aleluya. Isaías libropi, Taytanchikpa David nisqa pay wasita ruranki. Mana wasi ruwanayqa puñuytapas manam tarinkichu, gloria al Señor. Chay palabrampi siempre lluqsimuwaq hinaptin imatataq ñuqa ruwasqa wasitaqa ñuqa, ñuqa imatas kayma imposible ñuqaq imatapa ruraymanchu, gloria al Señor. Pero ima sumaqmi ñañay turiykuna, hatun bendicionta quykuwanchik preciotaraq primeronmanta, gloria al Señor, aire librepi, gloria a Dios, siete ventanaspi puriq kani, hermano siervo Aníbal, hermana, gloria a Dios, chaypi ka siervanchik Vanessa, gloria al Señor, jovenkuna chaypaq mañakurani, hinaptin chayaykuni las 5 de la tarde, hermanonchik Vidal chaypi kachkasqa, hinaspanmi niwan, haku hermana, qanmi testimonioykita qumunki, taytanchikpa palabran niwasqan, cumplikun ñañay turiykuna hayawasqan, gloria al Señor, aleluya. Chaynapin Dios taytanchik guiawanchik, hukninchikmanta hukninchikkama, imata rurasun, mañakusun, imatis voluntadninpi Dios taytanchikta agradasunchik. Chaymantam ñañay turi, mana ñuqaqa primerotaqa machkanichu ni qullqita, qurita, ni wasi rurayta, ima rurayta. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchik taytanchikman hapipakuspay, Dios taytanchikman mikusqapa, mana mikusqapa, pachasqapa, mana pachasqapa, raysa, waway. Aleluya, ñuqapa angeluyqa kara taytanchik sirve tukuy sunqumanta, gloria al Señor. Gloria a Dios, achkan testimonio, pero Dios taytanchik rimapayawara. Achka wata taytanchik bendicionta quykuwara kay damakunawan sirvinaypaq, gloria a Dios. Aleluya, achka wata, gloria a Dios, presidenta dama, gloria al Señor, chaynapi. Aleluya, taytanchikpa wasinta quykaptinchikpa, gloria, comienzonpiqa sasa sasam kara. Waqanapi, gloria al Señor, preciotan pagarani, qaparkacharani. Imapitaq kay obraykita mantenisaqku, imaynatataq apasaqku, gloria al Señor. Imatataq rurasaqku, ay sabababay, sababay, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Sabababay, santo eres, Señor. Chaynapi Dios taytanchik cada uno, gloria al Señor. Guiaykuwanchik, gloria al Señor, comienzonpi, aleluya, pagaranchik, yasikta manam yanqachu, Dios taytanchikmi pagapuwanchik. Primer lugar, alti suelupim, anaq pachapim kachkan, wiña wiñay eterno wasi. Gloria a Dios, aleluya. Chaymantapa obrakunamanpas culto misionero. Gloria al Señor, siervanchik rin, gloria al Señor, llaqtakunaman. Gloria a Dios, aleluya. Chaytapas qatikuni, hermananchikkuna, misionerakuna, gloria al Señor. Dios taytanchik riqsin cada unota, hermananchikkuna, hakuchik animanakuspa, mana pasajipaq kaptinpa, gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchikta mañakuykuspa, gloria al Señor, taytanchik bendeciwanchik. Gloria a Dios, chaynapim obranta hawamunchik. Ima necesidad si kachkan campokunapi. Ima imaynas tarikunku ñañay turi. Esforzakunam tay campokunaman riyta, chaymi cargata hapinki, chayta cargata hapinki, hinaspayki mañakunki. Chaynapim chuya espíritu juntasunki. Chaynapim huqarisunki ñañay turiykuna. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchikta mañakunki, hayakunki, necesidad kasqanta hawaspayki. Ama niychu ñuqaqa trabajanaycha, ñuqaqa kay familiaymi manteninay, pasakuptiyqa pitaq familiaykunataqa mikuchinqa, imaynataq kanqa nispaqa ama ñañay turiykuna. Dios taytanchikmi encargakunqa lliwwan. Gloria a Dios, glorianta ñuqa hawani Dios taytanchikpa makinpi. Manam imapas pisichiwanchu, gloria al Señor. Taytanchik, gloria al Señor, apawanku hasta Boliviakamapas. Necesitani hermananchik Paulina, imaynataq chayaranchik hasta Bolivia, gloria al Señor, aleluya. Chaypipa lliw necesidad kunanpa, gloria al Señor, último llataña mañakuran. Taytay, manañam ima actividad ruraytapas ñuqa atinichu, pero qampaqmi riqsiykusay punchawmanta trabajarani, qammi yachanki. O allinta mana allintapas trabajasqayta qammi yachawanki, taytay. Pero quway amaya maki cruzaduqa tiyakusaqchu, amaya hawkallaqa kawsakusaqchu, sabababay, sababay. Gloria a Dios, aleluya, Dios taytanchik, gloria al Señor. Santa Clara manaraq rini nini taytay vidayta usay. Cada lineapi hamuspa taytanchik niwan. Entero mundom saqrapa makinpi kachkan predicay sabababay. Imapitaq predicasaq lineapi, gloria al Señor. Achkallaña hamunku runakuna, sabababaysa. Chaypi mañakuni, predicani, Dios taytanchikmanta willani. Amaya karupichu tiyasqa, amaya pasajitaqa yanqapaq gastasaqchu nispa. Dios taytanchik obrata ruran, gloria al Señor, aleluya. Chayna tiyasqaypipas kachkan achka caballerokuna, policía chaypi yachaqkuna, wañuchikuyta munara hinaspa nin. Aleluya, huk joven niwan wañuchikuyta munachkani, sababay, Señor. Chaykunapaq mañakuni, chay supay saqrata wischuni. Achka convertikuchkanku chay vecinoykuna, achkapi taytanchik ruwachkan. Chaynaya hayakusun, mañakusunchik ñañaykuna, turiykuna. Kay 7 Amautapipas ñanchikkunawan peleaykuchkaniku allinta. Wasin wasin yaykuchkaniku, achka necesidad kachkan ñañay turiy. Amaya niychu, anexoman ñuqata hawawanchu, hayawanchu. Gloria a Dios, taytanchikqa hayawachkanchik lliwtam wawankunata, salvo kaq wawankunata ñañay turiy. Chaynapim qichwa wiñasunchik, gloria a Dios, ñañay turiykuna. Gloria a Dios, aleluya, ñam Dios taytanchik kutimunqaña. Cada uno chiki cuentata qusunchik ima ruwasqanchiktapas, amaya tiemponchikta pierdesunchik ñañay turiykuna. Kaykamalla Dios taytanchik ya bendeciwasunchik hatunpi, gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ciertoypim chayna, gloria al Señor. Dios taytan pusaruwanku tukuy campokunaman, gloria al Señor. Rini tukuytam, chay ñuqa nini, imaraq ñuqapi Dios taytay sunquypi hawawanki, riqsiwanki nispay. Pero Dios taytam enteroman chayachiwanku, gloria al Señor. Cierto sueñoypi hinam chay Bolivia chaykunapi purimuniku, tukuyta riqsiniku, gloria a Dios. Tayta Dios pusaykachawan costaman, sierraman, silvaman, tukuyman, gloria a Dios, aleluya. Chaynam purinanchik ñañay turiykuna, gloria al Señor. Huk almallatapas rimapayastin, parlapayastin, kaypipas purichkaniku predicastin. Hermananchikpa nisqanpi hinapas Dios taytapa palabranta predicastin purichkaniku, gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa hermananchik pasaykamunqa corukunawan, gloria al Señor. Alabaychi Dios taytanchikta, gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, taytay. Ñañay turi, papanchipa, sumaq sutinpi rimakaykamuykichik kay tardepi. Aleluya, gloria a Dios. Santo, chaynata papanchik munan, alabaykusunchik papanchikman, hatariykichik ñañay turi. Haykam alabaq amuranchik ñañay turi. Papanchikman kayta amanchik alabaq, alabaq, adoraq ñañay turi. Aleluya, gloria a Dios. Santo eres, Padre, aleluya. Gracias, taytallay, gracias, amado Dios. Hinallataq redes social hawakampukunatapas chaypi alabay turi ñañaykuna. Si mana alli kaspaykipas qam alabachkaptiki, taytanchik sanoyarusunki. Gloria a Dios, aleluya. Imakaykunaytaqa sirvanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Ñañay turi alabasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Qillqaykiqa Dios taytay, lliwmantapas mas miskin, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay, lliwmantapas mas miskin, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kaq quri qullqi, ichaqa. Gracias, ñañay turikuna, papanchik saninchawasun, ñuqawan kaykamalla, gloria a Dios, aleluya. Ñañanchik Paulina continúan, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ima kusikuymi Dios taytanchikman alabay, adoray. Chaypi adoray, alabay, gloria a Dios, aleluya. Kaypi kunan takisunchik Dios taytanchikman mastaraq, gloria al Señor, aleluya. Mundopiqa riki achikaqmi kanchik fiestapi, gloria al Señor, pero kay taytanchikpaqa mucho mejor kanman fiestanchikqa, hatun fiesta, sumaq fiesta, tukuy sunqunchikwan adorananchikpaq, alabananchikpaq. Hapisun tiempota ñañay turiykuna, gloria al Señor. Algo va a suceder en esta noche, hermanas, hermanos. Dios taytapa atiyninmi wichiykamunqa sunquykiman. Kichariy sunquykita turiy ñañaykuna, aleluya. Hinaspa alabay tukuy sunquykiwan. Dios taytanchikmi wichiykamunqa atiyninwan, gloria al Señor. Chaynaqa kay horaspi apamuwasunchik hermananchik Anita pasaykamunqa coro de adoracionwan, gloria al Señor. Aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchikmi kaypi kachkan, alabay, adoray, mañakuy. Taytay sunquyman wichiykamuy ni. Ñuqaman bendicionnikita taytay ni. Gloria a Dios. Aleluya, gloria al nombre de Jesús. Chaypi ñañay turi makita uqhari altuman. Kunan kachkanchik culto misionero. Pitaq rinqa niwanchik taytanchik, aleluya. Dios taytallay, kay pacha naqpachunancha, Señor. Tarikunikum taytay wasikipi kunan. Qanmanta yakunayachikusqam taytay amuraniku. Aleluya. Ari taytay achkallañam llamkanapaq chakraykipi. Aleluya, culto misionero de damas. Qanmi taytay riqsiwankiku warmikuna kasqaykuta. Ari kanmi responsabilidad wasiykupi como esposa, como madre. Taytay, pero say vidaykuta may chaypi kasqaykupi, maypi chaypi purisqaykupi say vidaykuta, Señor. Qanmanta taytay rimarinaykupaq, qanmanta willakunaykupaq. Manapas yachanikuchu rimayllatapas, manapas kanchu estudioykupas. Tan solamente munaniku taytay atiynikita. Atiynikiwan juntayku atikuwa, Señor, rimasaqkum qanmanta. Sichum Chuya Espirituykita quykuaptikikuqa, Señor, qanmantaqa willakusaqku. Aleluya, imaynam qam Pedroman taytay atiyta quykuranki. Chaynaya taytay atiyniki juntaykuwayku. Aleluya, kaypim kachkaniku, Señor. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya. Kaypim kani niñañaykuna, turikuna, aleluya. Kayqaya vida nispanchik. Kanchik Diosninchikpa llaqtanmi. Kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim pasyakuchkan, sunqunchiktam qawachkan. Imayna musqanchikta, aleluya. Chiqaptachu amuranchik paymanta munaspa. Chiqaptachu amuranchik paypa atiynin chaskikunanchikpaq. Wasinchikpiqa afanadallañam kanchik, wawanchikkunawan, ima ruwayninchikkunawanpas. Tayta yachayniyuq warmitaya ruraruwayku. Yupaychayniykuta chaskiykuwayku, Señor. Aleluya. Uyariy Diospa llaqtan, Diosninchikpa nisqanta. Uyariy Diospa llaqtan, Diosninchikpa nisqanta. Ñuqam kani ruraqniyki, mitumanta rurayku. Ñuqam kani ruraqniyki, mitumanta rurayku. Sunquyki hukmanyaptin, paymi yanapasunki. Sunquyki hukmanyaptin, paymi yanapasunki. Kawsayniyki sumaq kaptin, ñuqapaqqa sumaqmi. Kawsayniyki sumaq kaptin, ñuqapaqqa sumaqmi. Diosnilláy, allin kayta munaspa, qammi kanki atiyniyuq, waqaychakuq Taytallay. Qammi kanki atiyniyuq, waqaychakuq Taytallay. Diosnilláy, hamuni allin kayta munaspa. Qammi kanki atiyniyuq, waqaychakuq Taytallay. Qammi kanki atiyniyuq, waqaychakuq Taytallay. Qammi kanki atiyniyuq, waqaychakuq Taytallay. Aleluya. Qammi kanki atiyniyuq. Qammi kanki waqaychakuq Dios. Gracias, Taytallay. Aleluya. Sutiyki, Señor, yupaychasqa kachun. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Gloria a Dios, amén. Gloria al nombre de Jesús. Taytanchik ñañaykuna, turiykuna, saminchasunkichik, amén. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchik adoray, alabay. Dios Taytanchik kaypim kachkan. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaqa kay damakunapas ñuqayku kaypi damakuna dirigichkaniku kay culto misionerota, gloria al Señor, aleluya. Ñuqayku hinaspa preparakamurqaniku kay Dios Taytanchikpaq alabanaykupaq, gloria al Señor. Especialkunawan Gloria a Jesucristo. Dios taytanchik munaychakuchun, paypa munasqan kachun ruwasqa. Gloria al Señor. Tiyaykuychikyá ñañaykuna turiykuna. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Alabay chaypi ñañay turi. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Dios taytanchikta adoray, alabay, gloria al Señor Jesús. Aleluya. Aleluya, gloria a Jesucristo. Gloria a Dios, aleluya. Haykataq kusisqa kachkankichik ñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa kusikuspa Dios taytanchiktaya qamkunapas alabamuychik, adoramuychik ñañaykuna, turiykuna, gloria al Señor. Kay culto misionero kachkan kay tuta, gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Qamman kachun gloria, alabanza, adoración. Gloria a Dios. Takiykusunchik huk corota, gloria al Señor. Taytanchikman, gloria al Señor. Gloria a Dios. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa kay especial niykutaya huykusaqku Dios taytanchikman. Gloria, Señor. Qamkunapaqpas, gloria al Señor, aleluya. Haykataq kusikunkichik ñañay turiykuna. Gloria al Señor, Dios taytapa wawankunaqa kusisqa. Gloria al Señor. Kay takisqaykutaya qamkunapas takinkichik. Gloria al Señor. Jesús. Llapanchik alabasun Dios taytanchikman. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa takiykusaqkuya. Maypitaq ñawpa. a Dios, aleluya. Suma suma kay especial kunawan preparakamuraniku. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa ñañaykuna, turikuna, puntaman risun. Gloria a Jesucristo, aleluya. Sayarikuychik turikuna, ñañaykuna, kay hora, huk hora importante. Chayaramun, gloria al Señor, vidanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Huk corotawan alabasun Dios taytanchikman. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, taytallay. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Jesucristo. Takisunchik huk corota, gloria. Sayarikuychik ñañay turikuna, gloria al Señor. Aleluya, Dios taytallay. Gloria a Jesucristo. Gloria al Señor. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspan Salvadornin Jesusta. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspan Salvadornin Jesusta. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Huk llaqtam kusisqaña kawsan. Chay llaqtam Dios taytapa llaqtan. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspa Salvadornin Jesusta. Chay llaqtam chayna kawsan. Huk punchaw riqsikuspa Salvadornin Jesusta. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa mañakusun turi ñañaykuna. Gloria al Señor. Dios taytanchikpa qillqan mamanchik Esther kaypiña kachkan. Gloria al Señor. Y ñuqapa hatun bendición kay culto misionero dirigikuy. Dios taytanchik yanapakuyninwan kay horaspi dirigikuniña. Gloria a Dios. Chaynaqa saludakuni pastoranchikta hinaspay kuyasqay mamay pasaykusaq kay Tayta Diospa qillqan. Willawananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Tayta. Aleluya. Gracias, Señor Gracias, Jesús. Taytay. Amén. Aleluya, gracias, hermana Paulina. Amén. Haykam kusisqa ñañaykuna turaykuna. Amén. Kay suma suma servicio misionero damakuna ruwasqanta. Ima allinmi kay. Amén. Napaykuykichik caballerokuna, jovenkuna, damakuna, Tayta Diosmi kawsan, yupaychay Tayta Dios, amén. Yupaychay, aleluya, Taytay, gracias ni. Wasiykiman apamuwanki, Taytay. Presenciaykita sientiykachiwanki. Hamuy Chuya Espíritu, llakisqam chayamuni Taytay, qamyá kusirichiway, qamyá kawsarichiway, qamyá Taytay unquyniykunatapas sanuyachiway, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aleluya, alabay, alabay, papay, rimapayaway ni, damakuna ni, rimapayaway. Aleluya, aleluya, aleluya. Gracias, Taytay. Kay sumaq qillqaykimanta, kay sumaq, aleluya, llakipayakuyniykimanta, gracias. Gracias tan quykiku. Amén y amén. Chaynam ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Kachkan ñuqanchikwan huk hatun audiencia. Haykam napaykunchik Andahuaylas llaqtata. Amén. Wakroqcha, Tayta Dios, Wajana law, aleluya. Ocobamba, Tayta Dios saminchachun, kay sumaq Ocobamba llaqtata, hinaspapas Uripa. Aleluya, Andahuaylas, Apurímac, Abancay, Curahuasi. Aleluya, hinaspapas Cusco law. Tukuy runa simi rimaqkuna kayta uyarikuchkanku Diosninchikpa qillqanta. Gloria al Señor, llapallan mundupi, Ecuador lawpi, Bolivia, haykam saludanchik Boliviata, amén. Bolivia llaqta, gloria al Señor. Paykuna uyarikamunku ñañaykuna. Mana quechua rimaqkunapas, Japón lawmanta, Vanessa Portilla. Aleluya, uyarikamun, gloria a Dios. Saludotapas apachimuanchik, llapallanmi apachimuachkanchik saludukunata. Gloria chaskikunchik, aleluya, Elsa Coronel, haykam chaskikunchik saluduta. Daniel Cruz, Tayta Dios saminchasunki, Pablo Josué, Lucy Mucha, Dominga Chino, Arequipa, amén. Erasmo Mamani, aleluya, David Junior, aleluya. Analí Correa, Tayta Dios saminchasunki, Analí Correa, amén. Aleluya. Ana Calhuapoma, Zenaida Quispe, Tayta Dios saminchachun, Rosa Mamani, Jorge Mugaburu, Manuela Chipana, gloria al Señor, aleluya, amén. Maribel Astoñaupa, haykan kusikunkichik, paywanpas, amén, chaypi uyarikuchkanki, amén. Aleluya, 28 de julio llaqtanchiktapas runasimi, tukuy law kay Perú, kay Lima kachkan achka, amén. Cerro Candela lawpi Tayta Dios saminchasunkichik. Gloria a Jesús, Canto Grande kaqpipas kachkanmi, runasimi rimaqkuna, Tayta Dios yupaychaqkuna. Amén. Kachkanchik servicio misionero damakunapi. Amén, damakuna kusikunchikmi. Haykam taqllakunchik Tayta Diosta. Kay sumaq obra Tayta Dios ruwasqanmanta. Sumaq obra, aleluya, esfuerzo ruwanku paykuna Tayta Diospaq. Ima ruwasqanchikpas Tayta Diospaq. Haykam qamkuna riyta munankichik Tayta Diospa obranman. Amén. Kay nin kaypi chaylla ruway. Imaynataq chaylla, apurawlla, disponibilidad. Kunallan, mampaqarinchu, kunan. Chaylla ruway niwanchikmi Tayta Dios. Wakinkunam nin, panqa watamanña, kapas watamanmi kawsankiñachu. Kunanmi ruwananchik. Kunanmi Tayta Diospa makinman churakunanchik. Gloria kachun Taytanchikman. Esfuerzota ruwananchik Tayta Diospa glorianpaq. Llapallanchikmi ñuqanchik ñakarinanchik kaptinpas kay qillqata rimananchik. Chaymi servicio misionero. Amén, kusikuni kay damakunawan. Imaynam paykuna huñunakunku. Servicio misionero. Damakunapas sirviyta munan. Qarikuna mana uqarikunqachu, damakunam uqarikunqa. Qarikuna mana uqarikunqachu, jovenkuna, jovenkunam uqarikunqa. Gloria a Dios. Haykam ninkichik, ñuqata qayaway nispa. Qayaway ni ñuqata, ñuqata nispayki. Aleluya, sapa punchaw qayaway papallay. Pero qayachkasunki Tayta Dios, mana kasunkichu. Kasukuy Tayta Diosta. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, amén. Aleluya. Kusikuywan, amén. Romanos capítulo 10, 14, 15, amén. Aleluya. Kaymi nin, chaylla ruway warmi. Servicio misionero, chaylla, kunallan ruway. Aleluya. Chayna Tayta Dios hayawaptinchikqa manam nichwanchu paqarinña taytallay, papallay. Kay kimsa watamanta, pichqa watamanta. Taytay waway wiñachunraq, wawaytaraq educarukusaq mana. Wawanchikkunawanmi ñuqanchik sirvinanchik Tayta Diosta. Amén. Aleluya. Romanos 10, 14, 15. Nin kaynata, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Paypa qillqantam, aleluya, qamkunaman willaykamusqaykichik. Amén. Kaynam nin, imaynatamá mañakunqaku payman mana iñichkaspankuqa? Imaynataqmá iñinqaku paymanta mana uyarichkaspankuqa? Imaynataq uyarinqaku pipas paykunaman mana willakuchkaptinqa? Imaynataq willakunqakupas mana pipas kachachkaptinqa? Chuya qillqanpim kaynata nin, mayna sumaqmi allin noticia, allin willakuykunaqa puriqkuna, allin willakuywan puriqkuna nispa. Papallay Diosllay, aleluya, y releve y kima arriba yase. Taytay papallay, kachkanmi kay Abancay lawpi, Apurímac lawpi, Huancavelica tukuy lawpi, kay qillqaykita uyarikamuchkanku, Taytay. Wak Paucar del Sarasara, wak, aleluya, gloria al Señor, Pueblo Nuevo, waka, aleluya, wak, amén, Pausa law, Cora Cora law, Ayacucho Lucanas, chaykunapim Taytay llapallanku runa simi rimaqkuna, kay qillqayki chayachun paykunaman, kay qillqayki chayachun sunqunman, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, unquqkunata sanuyachiy Taytay. Aleluya, llakisqakunata kusichiy, salvay Taytay, especialmente Taytay hayay obraykipaq, hayay kunan papallay, ima sumaqmi Taytay, kay obrayki, obrayki ukupi servikuy, ima sumaqmi qamta servikuy. Gracias kachun qanman. Amén y amén. Tayta Diosta alabaspa tiyaykuychik. Amén. Yupaychaspanchik, llapanchik yupaychananchik. Gloria a Dios ninanchik, ñañallaykuna, turallaykuna. Apóstol Pablo karqa huk hatun misionero ñañaykuna. Amén. Apóstol Pablopas karqa colaboradoran, colaboradorankuna, warmikuna. Amén. Aleluya. Achka karqa huk Priscila sutiyuq karqa. Aleluya. María sutiyuq. Misionerakuna. Hatun, hatun runawan, misionero runawan puriqku. Imatan ruwaqku? Palabrata riqsispa paykunapas predicaqku. Imatan predicaqku? Cristonchikmanta. Hinaspapas willakurqaku. Amén. Karqa chay tiempo Romapi. Riqsinkichikchu Roma llaqtata? Roma llaqtaqa chaypim kachkan papa sutiyuq. Chaypim kachkan curakuna, monjakuna, achkallaña chay llaqtapi. Paykunam yachachichkan runakunata, kayllam religión, kaylla manam kanchu religión. Kay qamkuna salvakunkichik purgatoriomanta. Kay religionllam salvakun. Qamkunaqa salvakunkichik kay, amén, kay religionpi kaspaykichik. Sichu mana kaypi ñinkichikchu, herejem kankichik nispa yachachinku. Aleluya. Pero Señorninchik Jesucristo hamurqa kayman, allinta yachachiwananchikpaq. Manam religionchu salvawanchik. Amén. Manam runapa yachayninkunachu salvawanchik. Ñuqanchiktaqa salvawanchik Señorninchik Jesucristo, ñañaykuna, turaykuna. Ñuqanchiktaqa salvawanchik kikin Cristo, hatun Dios, kawsaq Dios. Manam qharichu, manam warmichu, ni huchanchikta qam confiesakunki, ninki huchasapam kani, confiesakusaq, confiesakunki qhariman, pero manam payqa pampachayta atinqachu. Sichu qam confiesakunki Cristonchikman, chaymi qam limpio kanki, limpia kanki. Tayta Dios limpiasunki huchaykita, Tayta Dios salvasunki. Manam kanchu, llapallan mundupim runa kachkan pantasqa, llapallan mundupim runakuna salvakuyta munan, manchasqa kachkan, wañunan pataman chayaramunku, hinaspa paykuna ninku risakamusaq, confiesakusaq curaman, pero maynam chay manam chaynachu. Chaymi ñuqanchik kachkanchik servicio misionero. Servicio misioneroqa runakuna hatun noticia yachananta. Chaymi qamman nichkayki hatun noticiata. Kay hatun noticiam Jesucristopi salvación. Kay hatun noticiam pay sapallanpi salvación. Facilchalla salvación. Payllata chaskinayki, payllapi hapipakunayki, paymi musuqyachisunki. Chay musuqyaykachisunki, uqariykusunki. Chuya Espíritu hamunqa vidaykiman, warmikuna, aleluya, damakuna. Qampa ruwanaykiqa achkam kachkan. Cristonchikta chaskispaqa mañakunayki, Santo Espíritu vidaykiman hamunqa, puririnayki, aire libreta ruwanayki, llaqtakunaman rinayki, qusaykita yanapanayki, wawaykikunatapas yachachinayki. Warmikunaqa manam ninmanchu ñuqa warmi kani, Tayta Diosqa hayan qarillata, mana. Sichu qarikuna kanqa hinalla, warmitam Tayta Dios uqarinqa, ñañallay, turallay. Chaypaqmi qam kachkanki. Ama llumpayta, si qusayki mana imatapas ruwayta munanchu, mana mañakuyta munanchu, mana sirviyta munanchu, pero qamta Tayta Dios akllarusunki, ñawpaqmanmi rinayki, ñawpaqmanmi rinayki, qusaykipaq mañakunayki, qusaykim qamta qawasunki, imayna Tayta Diosta servisqaykita, hinaspam pay nisunki, ñuqapas sirvikuyta munani. Sichu qamta rikusunki, piña piñata, rabiasqata rikusunki, ay, kay obraqa sasa sasam, ay, kayqa ayunupti umay nanan, wiksay nanan, kaynam kachkani, imatataq ninqa, kay warmiqa Ima Cristoman chayarun unqunanpaq, llakisqa purinanpaq, aburrido kananpaq. Mana, Cristomanqa chayamunchik allin kawsayniyuq kananchikpaq, atiy vidanchikman hamunanpaq. Aleluya. Hinaspapas riqsichinanchikmi, ñuqanchikwanmi kachkan Tayta Diosninchikpa atiynin. Ñuqanchikwanmi kachkan Santo Espíritu ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Kaypi apóstol Pablo nirqa, imaynamá runakuna mañakunqa payta mana riqsichkaspa. Pita, Jesucristota, pita, kawsaq Diosta. Runakuna mañakunku huku, aleluya. Imatam muñecuchakunata, tuntuchakunku, tusuchakunku, tumachakunku. Hinaspa nin qanmi mamay kanki, qanmi taytay kanki. Imataq chay? Mana ñañaykuna, ñuqanchikpa taytanchikqa hukllam. Hatu hatun Dios, kawsakuq Dios, cambiakuq Dios, kuyapayakuq Dios. Sichu qam chay taytachata mamachata niykuwaq, mamacha, kuyawankichu? Manam contestasunkichu. Sichu qam tapunki tayta taytay kuyawankichu, presencian hamunqa vidaykiman. Arí kuyaykim Santo Espíritu nisunki. Chaymi uqarirqayki, chaymi limpiarqayki huchaykimanta, chaymi qam sanoyachirqayki unquyniykimanta, chaymi qam, aleluya, ñuqaman fiel kanki. Aleluya, ñuqa obrata ruwasaq qusaykipi, wawaykikunapi, qam uqarikunayki. Chaymi kay Diosninchikpa qillqan, hinaspa ñuqanchik yachananchik imaynam runakuna mañakunqa, llutanpi mañakunku, chaymi llaki kay pachapi, chaymi waqay kay pachapi, ñañaykuna turaykuna, llutanta huchampi mañakunku, saqrapa qayllanpi paykuna qunqurakunku, llutanman rin, chaymi mana uqarikunkuchu, pero ñuqanchik uqarikunchik. Ñuqanchik Tayta Diospa makinpi yachanchikña, chay yachasqanchikman hinam runakunaman willakunanchik. Chaymi servicio misionero rinanchik, puririnanchik, mañakunanchik, runakuna salvakunanpaq. Hayka munankichik runakuna salvakunanta? Aleluya, achka runakunam manchakuspa purichkan, katakataspa purichkan, wañunaypatapiña kachkani, infiernomanchik chayarusaq, chayarusaq chik uku, amén. Ora ora wasi aw, uku millay chay nina kachkan, chayman chikik almay chayanqa, huchapi wañuruptiy, huchasapam kani, suwam kani, rurachu, millay runam kani, maldecirqani Tayta Diostapas, Taytay imataq viday kanqa, ñuqayari confesakamusaq curaman, kaynam kani, ñuqam kuyanichu Diosta, qamyari pampachaway, manam chaychu, Cristomanmi rinayki, Cristom qamtaqa salvasunki, musuqyachisunki. Gloria al Señor, chaymi ñuqanchik willakunanchik, willakunanchik, paykunapas iñikuspa mañakunankupaq, almanta salvanankupaq. Chaymi principal noticia. Imapaqmi predicanchik ñañaykuna turaykuna, runakuna almanta salvakunanpaq. Runakuna ayllunchik llapallanmi almanta salvanan. Mañakunanchik alma runakunapaq, llapallan runakunapaq, almanta salvananpaq. Mana wañunmanchu ayllunchikkuna huchampi. Tayta Dios nirqa palabranpi, iñikuy, iñikuptiykiqa qamtawan aylluykitam ñuqa salvasaq. Chaymi hatun promesa. Chaymi ñuqanchik ninanchik Tayta Diosta, Taytay qam niwarqanki, iñikuy, salvay almayta, salvay almayta, hinaspayki, Taytay salvay aylluyta, salvay Taytay, kayta wakta mañakunanchik. Amén. Mamayta, taytayta, ay, aleluya, hermano, turiyta, ñañayta, wayqi paniyta, rimapayanam Tayta Diosta, mañakunam Tayta Diosta, aleluya. Amén. Haykam iñinkichik Cristopi. Sichu qam iñinki Cristopi chiqap mañakunayki. Pero mundopi manam iñinkuchu Cristoman mana pipas willaptin, mana pipas yachachiptin, ñuqanchikmi yachachinanchik. Qamtam Tayta Dios akllasunki yachachinaykipaq, puririnaykipaq, sumaq testimonioyki qunaykipaq. Manam payqa salvasurqankichu mana imatapas rimanaykipaq, upay upa. Huk punchawmi Tayta Diospa qayllanman chayasun. Amén. Paymi karqa primer misionero. Pay chayamurqa Cristonchik hanaq pachamanta. Runakuna chiqnikurqa, mana chaskiyta munarqachu, pero payqa hinalla predicarqa. Imamanta? Wiñay kawsaymanta. Imamanta? Hanaq pachapi kawsay kasqanmanta. Hinaspapas purirqa yachachispa, yachachispa, iñiyniyuq kananpaq, Tayta Diosta agradananpaq, Tayta Diospaq kawsananpaq. Ñuqanchik kawsananchik Tayta Diospaq. Manam kawsachwanchu mundupaq, manam kawsachwanchu aychanchikpaq. Haykataq qamkuna kawsachkankichik aychanchik, aychaykichikpaq. Manañam chayna kanmanchu. Sutiriqsillan cristianokuna, kuyan almakunata, uyarichin kay qillqata. Aleluya, hinaspa mañakunku, mayman llaqtakunaman chayananpaq, llaqtakunapi wiñakunanpaq. Manañam kanchu, amén, kay mundo kuyay, qullqi kuyay, manañam. Paykuna nin, riyta munani, mayman, wak llaqtakunaman, ñakarinay kaptinpas, risaqmi wak llaqtakunaman, mañakamusaq, predicamusaq, chaypi obranta ruwasaq, chaypi rikusaq Tayta Diospa glorianta. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Rikusunmi. Chaymi kunan Tayta Diospi hapipakunayki, hinaspa qallarinayki wasiykipi, mañakunayki mamaykipaq, wawaykipaq, taytaykipaq, piwanmi qam tiyanki. Paykunam hamunan wasinman, paykunam riqsinan Tayta Diosta, paykunam huchanmanta saqikuspa Tayta Diosta servinan ñañallay turallay. Amén. Chuya qillqapim kaynata nin, mayna sumaqmi allin noticia willakuqkunapa puriynin. Tayta Dios kusikun ñuqanchik kay qillqanta willakuspa llaqtakunaman riptinchik. Kay qillqata willakuspa, amén, plazakunapi churaykukunchik, hinaspanchik ninchik, aleluya, runakuna, yawkuna, wayqi paniykuna, yachanaykim, hukmi qamta kuyasunki, hukmi qamta salvasunki, hukmi qammi kusichisunki, mikuchisunki, kanmi huk hatun Dios, paymi sutin Jesucristo, paymi sutin Jehová de los ejércitos, paymi kachkan Santo Espíritu, mañakuy, asuykuy, ama chayna puriychu, ama chayna ñakariychu, runakunam ñakarin ñañallaykuna, turallaykuna, warmikunam ñakarin, wakin warmikuna ñakarichkan, qusanmi takachkan, wakin warmikuna unquchkan sapallan, wakin warmikuna mana kanchu qullqillanpas, qusan saqirun huk warmiwan, hinaspa saqirun wawa sapata, hinaspa mana pipas kanchu yanapaqnin, pero kaypiqa Cristonchikmi yanapawanchik, paypa makinpi kaptinchikqa Cristonchikmi, aleluya, amén. Chaymi ñuqanchik Cristo warmikuna, sichu qam riqsiykunkiña Cristonchikta, Cristonchikmi uqarisunki. Amén. Paymi munan huk lugarpi, aleluya, churayta. Imayna ñuqa warmi kani, ñuqa Tayta Dios uqariykuwan, chaynan qamtapas uqarisunki. Imaraykutaq ñuqata uqariykuwan? Almakuna kuyasqayrayku, payta kuyasqayrayku, qillqata kuyasqayrayku. Hinaspapas al hatun milagro vidaypi sapallaypaqa manam ñuqaqa kaytaqa hapirukuymanchu. Tayta Diosmi nin, imaynam chaskirqanki, qamqa gratislla, mana imallapaq, chaynam qampas puririnayki. Warmikunam waqachkan, warmikunam mana kanchu pipas yanapaqnin. Gloria al Señor, warmikuna, qarikunapas, wawakunapas, achkam paykuna ñakarichkan. Kay qillqata mana uyariyta munaspa, kay qillqata wakinkuna mana entiendenchu, mana entiendispa, entienderunqa, yuyayninman yaykurunqa, chay warmi, chay qhari, Tayta Diosta riqsiykuspaqa, manañam iguallañachu kanqa, manañam chiqnikuynin kanqachu, manañam trago munay kanqañachu, manañam taytacha qatikuy kanqañachu, qatikunqa kawsaq Diosta. Kusikuspa qatikunqa kawsaq Diosta. Aleluya. Así que ñañay, ama niychu, qarilla, qarilla, mana, mana. Tayta Diosmi ñuqanchiktapas unanchawarqanchik. Yachankichu, Tayta Diospa ruwasqanmi, makinwan ruwasqanmi kanchik ñuqanchikpas. Mana ñuqanchik kanchikchu saqrapa ruwasqan, mana. Tayta Diospa makinwanmi ñuqanchikta ruwawarqanchik. Imaynataq warmita ruwarqa, manachu yacharqanki? Qallariyninpi karqa huk Adán sutiyuq. Amén. Sapallan karqa. Chaymi payta puñuywan aysarachirqa, puñururqa. Puñunankama huk tullunta hatar cortarurqa hinaspa chaywan warmita ruwarurqa. Imapaq? Kaymanta, kay sunqun uku uku uraychanmanta. Hinaspa brazon ukumanta abrazananpaq, kuyapuyananpaq, llakipayananpaq, uywananpaq. Chaymi qarikuna warmiykichikqa kuyanaykichikpaq, alel uywanaykichikpaq. Warmita churay kikin makinwan. Qarita chura, qarita, qarita, aleluya, ruwarqa mitumanta. Pero ñuqanchik warmitaqa ruwawarqanchik tullunmanta, qaripa tullunmanta. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Pim ruwasurqanki qamta? Satanaschu ruwasurqanki? Tayta Diosmi ruwasurqanki. Qam ninkichu, Tayta Dios kuyan qarita masta warmimanta? Mana. Ñuqanchiktapas kuyawanchik. Igual challata imaynam kuyan qarikunata, chayna ñuqanchiktapas Tayta Dios kuyawanchik. Imaynam qarikunata uqarin kay obra ruwananpaq, chayna ñuqanchiktapas uqariwanchik kay obra ruwananchikpaq. Achkam kan misionerakuna warmikuna, quechuapi faltachkan warmikuna predicaq. Haykam ninqa ñuqa qallarisaq predicayta nispa. Manachu kan hukllapas ñuqapas llamkasaqmi nispa predicasaq. Haykam predicachkankichikña? Haykam rimachkankichikña simiykichikwan? Rimanaykichikmi simiykichikwan. Imatam rimasun? Imanasqam llakinki? Imanasqam vidayki kayna millay? Riqsiy Cristuta. Paywan vidayki cambianqa allinpaq. Allinpaqmi vidayki cambianqa. Ñuqapas vidayta Tayta Dios cambiaykuwan allinpaq. Allinpaq. Sumaq kawsaypaq. Chaynachu manachu puñuchkankichu? Alabay Tayta Diosta. Yupaychay Tayta Diosta. Aleluya. Ñuqanchikta millay kachkaptinchik pampachaykuwanchik. Tayta Diosninchik hinaspam kuyakuyta quykuwanchik. Hinaspa churaykuwanchik ejercitoman. Ñuqanchikmi kanchik huk ejército turiykuna. Ejército. Tayta Diospa ejército. Imatataq ruwachkanchik? Ñuqanchikñataqmi ruwachkanchik, peleachkanchik mana allinwan. Amén. Castellanopi nin, estamos peleando contra el mal. Contra el mal. Mana allin, mana allin ruwaqman. Allinta ruwanchik, allinta ruwananchik. Hamunqa tentación, ima chay, ama chayna, ari allinta ruwasaq. Chiqnikuchkanki chay masaykita, chay huknin warmi kaptin ima ninam? Llunchuyniykita, chiqnichkanki sunquykipi. Comadreykita, chiqnichkanki. Turiykita, warmi mana qampa kuyakuyniyki kanchu. Pitaq sunquykipi? Satanás sunquykipi. Uyarichkankichikchu? Uyarichkankichu? Uyarichkankichu? Alabay Tayta Dios, alabay. Pim libertan. Pim musuqyachin sunquta. Cristo. Alabay Diosninchikta paymi kaypi kachkan. Alabay, alabay. Manam qam riwaqchu kay servicio misioneromanta hina kaqlla. Qhari kaspaykipas, warmi kaspaykipas, entiendenaykim. Haykam entiendichkankichik? Hatunmi Diosninchik, hatunmi Taytanchik. Ama niychu, warmim kani, manam puririymanchu, manam rimaymanchu. Mana, qamtam qayachkasunki Tayta Dios. Amén. Qallariyninpi ñañaykuna kay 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 urqupata San Pedro sutiyuq, pikunam aire libreta ruwaq, warmikunam. Bombowan takistin, micronwan takistin, takistin, kusisqallaña. Qichwakuna imaynataq sumaq takichkanku, chay rirqa wasiman hamuy, Tayta Diospa wasinman hamuy, chay aparamunku achkata, chaynam qampas puririnayki, predicanayki, apamunayki, Tayta Dios rimapayananpaq, salvananpaq. Wasinpim Tayta Dios obrata ruwan, caballerokuna, apamunayki, gloria al Señor, aleluya, almakunata, mana apamuyta atispapas mañakunayki, riqsisqayki qaripaq, imayna paykuna purisqanta riqsispa, mañakuy paykunapaq, ñañaykuna, gloria al Señor, aleluya. Amén. Kaypiqa ñuqanchik kachkanchik guerrapi hina. Runakunan chiqnikuwanchik, mana uyariyta munanchu. Mana uyariyta munanchu Cristonchikmanta. Imanasqataq chayna paykuna purtakunku? Kachkan yari sunqunpi Satanás kikin demonio. Mana munanchu. Porque Satanasqa llapallan runakunatam apayta munan infiernuman. Satanasqa watan ñawinta, watan sunqunta ama Cristo riqsinanpaq. Si riqsirunqa Cristota, manañam kasunqachu saqrata. Chaymi kasunanta munan. Chaymi apan mamachaman, taytachaman. Chaymi huchaman apan. Payqa yachanmi, Satanás yachanmi huchasapataqa Tayta Dios karullamanta rikusqanta. Orgulloso runakunata karullamanta rikusqanta. Chayta munan Satanás. Amén. Chaymi qam kay palabrata uyarichkanki, saqrata wischuy. Hinaspayki allinta yuyayniykiman kutirimuy. Tayta Diosmi kuyasunki. Tayta Diosmi qayachkasunki. Tayta Diosmi saminchayta munachkasunki. Bendición qusuyta munachkasunki. Paypas peleachkan qampa favorniykipi. Paypa rimapayachkasunki kunanpuni ñuqapa simiymanta. Kuyasunkim pay. Llakipayasunkim pay. Manam payqa chiqnisunkichu. Satanás engañasunki. Manam kuyasunkichu Tayta Dios. Huchasapa kaptiykim chiqnisunki. Mana. Tayta Dios qayachkan huchasapakunata. Pay pampachananpaq. Pay musuqyachinanpaq. Pay libre kananpaq. Tayta Diosqa llamkachkanmi ñañaykuna turaykuna. Satanaspas llamkachkan, aysachkan, aysachkan. Ña, mayta nichkan templon, amarichu, amarichu, kayna, llapallan demoniokuna hamurun qipaman kutinanpaq. Amén, chaymi mañakunanchik. Tayta Dios paypa yanapakuyninwan wasinman chayamunanchikpaq. Paypa yanapakuyninwan almanchik salvananchikpaq. Paypa yanapakuyninwan Tayta Dios uqariwananchikpaq. Ñuqanchikpas kachun kay hatun privilegio runakunaman rimapayay. Hatun privilegio ñañaykuna. Suma sumaqmi. Aleluya. Kay palabra apay. Apay kunanmanta kay palabrata. Mañakuy. Hinaspayki niy Tayta Diosta usay vidayta. Santo Espíritu usay. Llakipayay kay aylluyta. Llakipayay kay wawayta. Uqariway taytay. Usay vidayta. Qhaway taytay wañusqam kachkani. Templomanpas rini puñuqllam, puñuqllam. Imaman yarini puñuqlla. Wañusqa kaspaymi chayna purini. Libertaway taytay. Y requeyase, aleluya, libertaway, hinaspayki uqariway, alabay Tayta Diosta. Qarikuna, alabaychik Tayta Diosta llapaykichik. Alabaychik, alabaychik. Kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim kachkan Taytanchik, haykam alabaqchik. Haykam gloria a Dios niwaqchik, alabay, alabay. Gloria, gloria, aleluya. Ma uyarinichu alabanzaykita, alabay. Hanaq pachaman chayachun alabanzayki. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Karqamiki. Aleluya. Josuepa familia. Pay karqa huk sacerdote. Pay karqa aylluyuq. Pero llaqta ukumpi purirqa. Pero chay llaqta, amén, chinkarqa. Mana kuyarqachu Tayta Diosta. Huchampi purispa, huchampi purispa. Pero pay nirqa manañam qamkunawan puriymanñachu. Manañam puri qamkunawan munankichikchu Tayta Dios puriyta. Akllakuychikyá. Pitam qam akllakunki. Kunan tutan qam akllakunayki. Chiqapchu qatikunki Cristota, hinallachu purinki. Chiqapchu qam wanakunki huchaykimanta, hinallachu purinki. Akllakuy allinta, pero allinta puni. Amén nirqa, qam ñuqaykuqa, ñuqaqa. Amén. Aleluya. Servikusaqmi. Wawaywan, aylluywan Jehová sutiyuqta. Tayta Diosta ñuqa servikusaq. Sichu qamkuna servikunkichik taytacha mamachata, qamkunachiki. Qamkuna imaynapas puriychik. Ñuqaqa servikusaqmi aylluywan. Qampas ninaykim, ñuqapas servikusaqmi aylluywan. Batallanayki, orakunayki, mañakunayki, valiente kanayki, aylluyki llapallan kay wasinman chayamunanpaq, paykuna salvo kananpaq. Quizás manapas obrero kanmanchu, obrera, pero almanta salvakuchunku. Tayta Diospa makinman chayamuchunku. Ñañallaykuna, turalaykuna. Gloria a Jesús. Josué capítulo 6, verso 22, 23. Kaypi kachkan, pay rimasqan, kay llaqtan ukupi. Amén. Ninmi Josueñataqmi llaqtata watiqanankupaq kachasqa iskay runakunata. Pim karqa Josué? Josué karqa huk guerrero runa. Tayta Dios akllaykurqa. Amén. Sumaq llaqta conquistaspa chaypi paykuna kawsananpaq. Chay paykuna tarirus huk warmita. Chay warmi kasqa, aleluya, gloria, chaypi kichaychik, Josué, Josué capítulo 6, 22, 23. Haway chayta. Gloria a Dios. Entonces, aleluya, iskay runata kachasqa. Aleluya. Gloria a Jesús. Maymanmi risqaku. Paykunam risqaku. Aleluya. Chay huk sumaq llaqta qawanankupaq. Chayman conquistanankupaq. Gloria al Señor. Aleluya. Pero chaypi kachkarqa huk warmim chay warmi sutin karqa Rahab. Amén, Rahab. Amén. Gloria al Señor. Paykuna yacharusqa chay llaqta kay amén kay iskay qhari hamurqa imaynataq chay llaqta chiqapchu allin kan tarpukusqankuna allin allpachu alli allpam kasqa. Amén, pero runakuna hatun runakuna guerrero runakuna atichwanchu. Aleluya. Ima llaqtam karqa chay? Jericó sutiyuq llaqta. Amén. Chaypim karqa hatun chay llaqtaqa karqa poderoso. Amén, pero Tayta Dios nirqa chaymanmi yaykunki, chaymanmi chaypim qusqayki chay allpata. Amén. Qhawamuychik imayna chay llaqta. Moisés nirqa, corre qawaramuychik, willakamuwaychik imayna kasqanta. Chaypim runakuna yacharurqa, hamurunki qhawaq espiakuna chayaramun, sipisunchik pitaq hamurun llaqtanchikman. Hinaspa kay warmi, amén, kay Rahab sutiyuq warmi pakaykurqa kay kimsa runata. Kay warmi karqa mana allin puriq warmi, chuchumika warmi kasqa. Pero pay warmi chayna kachkaspapas yachasqa imayna Tayta Dios, amén, imayna Tayta Dios Egipto ukumanta llaqtanta urquchimusqanta, imayna hatun victoria qusqanta. Hinaspa pay nirqa, chiqanmi qamkunapa Diosniykichik hatun, chiqanmi qamkuna yaykumunkichik kayman, pero aylluytam mañakunki, ñuqaykutaqa amam sipuwankichikchu. Aleluya nispa mañakurqa, chaykuna yaykuykurqa chay llaqtaman, kay warmitapas ayllunta lliw salvarqa. Imarayku? Pakaykusqanrayku, iñikusqanrayku. Ñuqanchik iñikunanchik Diosninchikpi. Iñikunanchik ñañaykuna, tunaykuna. Aleluya. Kay warmi rimarqa Tayta Diosmanta. Imaynam kan? Aleluya. Aleluya. Huk warmipas Juan capítulo 4, verso 28, 30. Chay warmi karqa samaritana warmi. Samariamanta. Huk warmimanta rimachkanchik. Amén. Kay samaritana warmi yakuman risqa pusuman chaypi Cristowan tuparusqa. Hinaspa qhawaykurqa Cristota. Judío runam pay nirqa, pero mana yacharqachu Cristo kasqanta. Mana cuentata qukurqachu, aleluya, Cristonchik chaypi sayasqanta. Hinaspa qhaway pay nirqa yakullayki nispa nirqa kay warmita. Payñataq piñarikurqa. Hinaspa nirqa imatataq qam yakuta mañawachkanki. Qamqa judíon kanki. Manamiki allintachu qhawanakunku samaritano judiowanqa. Imaynataq qam mañawachkanki yakuta. Tayta Diosninchikqa manam sayapakunchu huk llaqtaman huk llaqtaman. Tayta Dios llapan llaqtata kuyan, llapan llaqtayuqtan salvanqa. Imaynaña kaptin, imaynaña rimaptin, quechua rimaptin, inglés rimaptin, imaynaña idiomakuna rimaptin. Aleluya. Runakunam nin, ay, Peruqa pobre llaqta, allí Europa allin llaqta, Estados Unidos potencia. Manam Tayta Dios chay valinchu. Tayta Diosqa qawan sunquta, Tayta Dios qawan qharita, warmita, ima sunquwan kay pachapi purisqanta. Ima sunquwan kay pachapi purisqanta. Ima sunquwanmi qam purinki. Tayta Diosta qam kuyankichu. Allinchu purinki qam, huchapakuspachu purichkanki. Imaynam purichkanki qam. Por si acaso rirusaq temploman, a ver, samarakamusaq puñukuq risaq nispachu hamuchkanki. Risaq Tayta Dios alabaq, Tayta Dios yupaychaq, qammi rimapayawanki, Taytay vidayqa cambianqa, hamuy Chuya Espíritu, batallachkankichu. Kaymanqa hamuna batallaqmi ñañaykuna. Kaymanqa hamuna Chuya Espíritu chaskikuqmi. Kaymanqa hamunqa palabra chaskikuspa, palabra nisqanman hina purinaykipaqmi. Manam hinalla kawsanaykipaqchu. Manañam ham kayna ari kaynachkani unquchkani, mana chayqa ripunanmi. Tayta Diosmi sanoyachisunki. Tayta Diosmi uqarisunki ñañallay turallay. Entonces kay warmi nirqa, ima ñuqa yakun karqa pozo, Jacobpa ruwasqan pozo. Kay Jacobpa kay pozo ñuqaykupaqmi ruwarqa. Judiokuna ñin ñuqaykupaq nispa, nispa discutiyta qallarirqa. Hinaspa nirqa, ay warmi, sichu qam yachawaq, pim yakuta mañachkasunki qamta. Pim mañakuchkasunki yakuta. Qamchiki aswan ñuqata mañakuwankiman. Ñuqapa yakuyqa, yakuyta tomaspaqa, manam yakunayachikunkichu. Manam yakunayachikunkichu, yakuyta tomaspaqa. Pay nirqa, maytaq yakuyki? Munanim chay yakuta. Amaña yakunayawananpaq. Munani chay yakuta nirqa Cristuta. Ah, munankichu kay yakuta? Munankichu kay bendicionta? Huchaykita riqsikuy nirqa. ¿Sabes ima nirqa? Sichu hamunanki kay yakuta, qusaykita riqsiykachiway. Qusayta nirqa. Manam qusayqa kanchu, mana casada warmichu karqa, sino karqa warmi relajada, hukwan, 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 purikuq warmi. Entonces nirqa, manachu kan qusayki? Arí, pero qampaqa karqa qusayki yasuq pichqaña, kay qanwan kasqan suqtaña. Chiqap karqa chay, ah, imaypitaq yacharun vidayta? Imaynataq yacharun? Cantaronta dejaspa correyllaña pasasqa warmiqa. Porque paykuna suyachkarqaku Mesiasta. Suyachkarqaku Salvadorta. Imayna ñuqanchik suyachkanchik Cristonchikta. Kutimunanta munachkanchik. Hamuchunña Cristonchik. Hayka mañakuchkankichik Cristonchik kutimunanpaq? Hayka mañakuchkankichik? Wakinkuna mana mañakunchu. Kawslla nichkanku ay, wasiyta ruwasaq, carroyta rantisaq. Qullqi, qullqi, purichkanku chay. Qullqi, kaynas, wakin. Ama. Suyay Cristonchikmi chayamunqaña. Cristonchikmi hamunqaña. Aleluya, kay tiempopi paykuna suyachkarqa. Corrillaña pasaspa, yawkuna hamuychik, yawkuna. Fuerte, fuerteta qaparispa llapanchik tariramunim, chiqanmi kay profetam hamurun, Salvador Cristochusmi, paychusmi, hakuchik, qawamuychik, riqsimuychik, ima kasqaytam niruwan, pim yachan vidayta, paymi nis corrillaña, llapachallan runata Samariamanta aparamun. Evangelista vuelverukun. Chaymi ñuqanchik riqsiykusun Cristota, evangelista vuelvikusun. Qam imanasqam tiyaylla tiyachkanki, mana riqsinkichu Cristota. Qampas tiyaylla tiyachkanki, mana riqsinkichu Cristota. Chiqap Cristota riqsiruwaq hawkalla kawaqchu. Mana, imaynaraq vidayki kan, manañam, aleluya, vida apurado, manañam qilla qilla kawaqchu. Maytam nichkanki, arí, llamkamusaq. Mayta nichkanki, wasiman, mayta, temploman. Despacio, si qam kawaq Cristopaq, yaw correrisaq corrillaña, mañakunaymi, taytay obratam ruwanki vidaypi. Taytallay, hatun obratam ruwanki, papallay. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria, ñañallaykuna, turallaykuna. Cristota riqsinayki, willakunanchikmi, vidanchik chiqappunim cambiakun, Cristo vidanchikman hamuptinqa. Allinpaqmi cambiakun. Manañam huchapakuyta atinchikchu, manañam llullakuyta atinchikchu, manañam chiqnikuyta atinchikchu. Kuyakuyllaña, aguantanchik runakuna, aleluya, chiqnikamuwaptinchikpas. Taytay qamya encargakuy, taytay qamyari, imanasaqma, taytallay, Diosllay, salvay almanta, paminchaykuy, papay, mañakunchik allinninpaq, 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 Cristo vidanchikpi kaptin. Sichu mana qampi Cristo kan, chiqnikuy, ima wañuchunpas, na, imapas munasunkichu. Obrachu avanzan, que mayman rin llaqtaman risaq, ma riymanchu, porque mana Cristo vidaykipi kanchu. Cristo vidaykipi kaptinqa rirusaq. Maytaq hermana Nazaria, manachu chayamuyta atimurqa, capaz unquchkan. Chay hermana Nazaria, si, na, ima ninam quechuapi? Yuyayña, viejachaña, payachaña, payay, payachaña. Pero payacha kachkaspapas pay rin. Obra misioneroman llaqtakunaman. Willakamun warmikunata. Imaykaman kayna kanki. Chaskikuy Cristota, vidaykita cambiay. Qusantapas ganaron, wawanku nietonkunapas pastorña. Precio pagan, saqrawan pelean, fuera Satanás. Amén, nin, paskay Cristo kayta watasqam kachkan kay willkay, huchapim kachkan, millaypi purichkan, mañakuykim, mañakuykim, imaynam Jacob, ale huk tuta, bendicionta munaspa, tukuy tuta vigilarqa. Chayna kachkan huk ángel hamururqa, hapirpakurqa angelta. Ña hamuchkarqa achikyariqña hamuchkaña. Yaw achikyachkanña. Dejaway, dejaway. Pasanaymi. Mana, mana, kaypi kaymanñachu. Bendiciway. Saminchaway, saminchaway, saminchaway. Mana ñuqa kacharisqaykichu. Saminchaway. Chayna hapirukuspa waqaspa saminchaway. Iman sutiyki? A ver, saminchasqayki. Jacobmi sutin. Jacob sutin karqa pícaro, sinvergüenza, llulla, suwa. Amén. Kunanmi ari ari manañam kankichu Jacob. Saminchasqayki. Kunan sutiykim kanqa Israel, príncipe de Jehová, príncipe de Jehová. Chayra ñuqanchikpa mañakurqanchik, hinaptin Tayta Dios churaykuwanchik, princesas, príncipes. Pero chiqapchu qam riqsinki. Chiqapchu qam Tayta Dioswan purichkanki. Icha religiosochu kanki. Icha qamaq uyariylla uyarikunki, pero sunquyki kachkan. Amén. Imaynam quechuapi vacío. Mana imayuq sunquyki. Kayna kachkan. Pero mana Cristo kanchu. Pero Cristo munan sunquykiman hamuyta. Kay warmi hina qampas, aleluya, willakunaykipaq. Riqsiykurqa. Imaynata ñuqanchik riqsiykunchik Cristota? Chiqapmi, si qam mañaykukunki Cristo hamuy vidayman, riqsiyta munayki, chiqapmi pay hamun espiritupi vidaykiman. Chiqapmi pay kuyakuywan, aleluya, rimapayasunki. Siervokunata usanqa, siervankunata usanqa, hinaspa nisunki kuyayki. Chaymi mana qam ñuqata qawanaykichu. Ñuqaqa kani instrumento. Tayta Diosmi nisunki salvasqaykim. Tayta Diosmi nisunki uqarisqaykim. Tayta Dios nisunki wanakuy huchaykimanta. Mana qam riqsiwankichu. Riqsiy Cristota. Qampas rimapayanaykipaq. Servicio misionero. Ami imaynam kanman servicio misionero? Mana qam kanchu sunquykipi almakunapaq kuyakuy. Ni kikiykipaqpas, chaymi puñunki kaypi. Haykam salvakuyta munankichik. Alabay Tayta Diosta. Ama chukruy chukru sunquyki kachunchu. Niy Tayta Dios, Taytay, kay chukru sunquytam entregayki. Kay millay vidaytam, aleluya, entregayki. Kay warmi, uyari kay warmita. Kay warmita yaqa pinqayman hina churaykurqa Cristo. Chaynachu manachu? Nirqa, ari qamqa kanki, kayna, kayna karqanki, kayna qariyki, hukninpas mana qusaykichu. Ima ninman huk kanqa, imatam insultawan, manam chaynachu ninmanpas karqa. Pero payqa chiqaptam niykuwan. Chiqapta niykuwan. Ima allinmi kay, amén, sincero, sincera. Ima allinmi kay riqsikuy kikinchik. Chiqapuni imayna kasqanchikta Tayta Diospa qayllanpi riqsikuy. Amén. Huchasapachu kanki, iskayuyachu kanki, qillachu kanki, imaynan kanki. Qam nishanki aparentemente Cristo qamta riqsiyki, Cristo yupaychayki, pero mana riqsinkichu. Amén. Kachkanraq chay, amén, chay saqrapa watasqan sunquykipi, yuyayniykipi. Sichu qam niwaq ayunakuspayki, Taytay libre, riqsiyta munayki, runakunata willakuyta munayki, papay. Warmi kani, ari imaynam qam usarqanki chay Samariamanta warmitapas, hinaspapas qam usarqanki qarikunatapas, achka warmikunata. Bibliapi kachkan achka warmi siervakuna. Chay kachkan Débora. Amén. Riqsirqankichu Déborata? Débora, aleluya. Si qam liwaq, amén, Jueces libropi. Kichay librat, Bibliaykita, Jueces chaylawpi. Capítulo 4. Chaypi willakamun huk warmimanta. Pitaq karqa, pim karqa kay warmi? Débora sutiyuq. Débora. Gloria a Dios, aleluya. Kay Débora karqa Tayta Diospa siervan, profeta, jueza. Amén. Karqa, aleluya, gobernadora. Gloria a Dios. Maypi, Israel llaqtapi. Paysi tiyaykuq huk palmera, hatun palmera pladonpi. Llumpa yachayniyuq kaq. Achka, achka willakuq riqku vidanmanta, imayna ruwananmanta, allin kawsananmanta. Hinaspa gobiernaq suma sumaqta Israel llaqtata. Paypa tiemponpi mana karqachu ni taytacha mamacha. Paypa tiemponpiqa Tayta Diosta yupaychaqku, allinta kawsaqku. Pero enemigokuna kaq llaqtanpa, amén, entornonpi, amén, imapaq, suwakunanpaq, amén. Pero pay karqa allin jueza, defiendeq allinta, siempre Tayta Diospa llaqtan enemigo, enemiguyuq. Tayta Diospa iglesianpas enemiguyuq. Uyarichkankichu? Chaymi qam fuerte kanayki. Chaymi qam Cristota riqsinayki. Chaymi qam paywan purinayki. Si Cristota riqsinki, paywan purinki, manam enemigo saqra mana allin servisunkimanchu. Imansutin manam saqra mana allin vencisunkimanchu. Manam vencisunkimanchu. Paywanmi purinki. Allintam rimanki. Yachayniykim hamunqa. Wawaykikunam rimapayanki. Autoridad hamunqa vidaykiman. Ima allinmi Cristo riqsikuy. Ima allinmi paywan kawsakuy ñañaykuna. Kay Débora allinta riqsirqa Tayta Diosta. Hinaspa kamachiq llaqtanta. Profeta karqa, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Huk tiempos kaypi nimun. Israel miraykunata sasachakuypi karqa. Chayraykus pay, aleluya. Chayraykum chay palmerata Deborapa palmeranwan suticharqaku. Chay hatun palmera, kunankama Deborapa palmeran, chaypi pay tiyaq. Neftalí law Cedes llaqtayuq Abinoampa churin Baracta hayarichimuspanmi Débora nirqa, Israel Diosninpi, Diosninmi kamachisunki. Karqa profeta. Entonces Baracta nirqa, Tayta Diosmi kamachisunki. Guerram hamunqa, nirqa Baracta. Pero Tayta Diosmi victoriata qusunki, nirqa chay runata, general del ejército. Qanmi ñuqanchikmi vencisun. Rinkis guerraman, enfrentakunkis, Tayta Diosmi victoriata qusunki. Nirqa Barak. Barak nirqa, ima? Ñuqalla risaq, mana manam risaqchu, nispa nirqa. Hatun runa, ejército karqa guerrero runa, pero manchakurqa. Pero Débora mana manchakurqachu. Valiente karqa. Imayna ñuqanchik valiente kanchik? Cristo sunqunchikpi kaptin. Tayta Diospi confiakuptinchik. Paypi hapipakuptinchik. Hapipakunanchikmi ñañaykuna Cristopi. Hapipakunanchikmi turiykuna Cristopi. Hapipakuptinchikqa manam kanchu manchakuy. Mana niwaqchu, ay ñuqa rimani quichwata pitaq kasuwanqa. Quichwa rimaqkunayá kasusunki. Pitaq ñuqata uyariwanki? Quichwa rimaqkuna uyarisunki. Tayta Diosmi vidaykita usanqa. Hinaptin kay kay Barak nirqa ma rimanchu. Hinaptin uyariy kayta. Amén. Gloria al Señor. Manam qam riptikiqa risaqmi nispa nirqa. Capítulo 7. Mana chayqa manam risaqchu nispa nirqa Barak. Deborañataqsi nirqa, qanwanmi risaq Barak. Ichaqa manam qamchu hatunchasqa kanki, Sisarataqa warmipa makinpim Tayta Dios churarunqa, churaykunqa. Sísara karqa huk general enemigo llaqtapi. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Paymi qamta, paymi Tayta Diosmi warmipa makinpi. Gloria al Señor churaykunqa. Chaymi Deboraqa hatarispan Cedes llaqtaman Baracpiwan rirqaku. Baracmi Cedes llaqtaman Zabulón ayllumanta hinaspa Neftalí ayllumanta 10,000 runakunata huñurachirqa. Deborapas, aleluya, paywanmi rirqa. Pipam karqa victoria? Israel llaqtapa. Pero pipa makinpi quykurqa chay victoriata? Deborapa makinpi. Huk warmipa, gloria a Dios, makinpi. Entonces, imanasqataq qam ninki? Manam atipsaqchu. Manam, imaynam, imaynam nina quechuapi cobarde. Maula. Hayka maulataq kaypi kachkankichik? Ni hukllapas kanchu. Valientekunan kaypi kachkan. Valientekuna kachkan. Ama kasuychu saqra nichkasunki. Saqra nichkasunki. Maulan qam kanki, ima valenki qam. Kayri. Ja, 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 ja. Asikusunki. Qam ni imayna ñuqawanmi Cristo saqra. Fuera en el nombre de Cristo. Ñuqam rimasaq, ñuqam risaq, ñuqa mana manchakusaqchu chay llaqtata. Wakinkuna manchakunku, ay chachalla, wakpiq kachkan layqakuna, brujukuna, mana, mana, mana riymanchu. Hakuchik obraman, Tayta Diosmi revelaruwan, chaypis Tayta Dios almakunata salvanja. Revelación hamuruwan. Ah, sí, Anchachallaw, runakunaqa millay runakuna. Qamyari, qam ñuqawan mamay. Mamay Claudia, qanwan risunchik ya, qan valiente kanki, nispa qarikuna nin. Ah, ninqa Claudia, ari ñuqa risaq, pero ñuqamanmi Tayta Dios almata quwanqa. Mana qanmanchu. Qari kachkanki, pero ñuqamanmi almata quwanqa. Qamkuna qarikuna allinchu chay kanman? Qamkuna rinaykichik. Valiente kanaykichik. Warmikunapas valiente kanaykichik. Aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik Tayta Diosta atiy vidanchikman hamunanpaq. Tanto warmi, tanto qhari jovenkuna, llapallanchikmi mañakunanchik atiy vidanchikman hamunanpaq. Aleluya. Hayka mañakuchkankichik? Alabay Diosninchikta. Alabay Taytanchikta. Mañakunanchik atiyta. Mañakunanchik yachayta. Amén. Yachayqa sabiduría. Umanchikman hamuchun yachay. Tayta Diospa voluntadnin hamuchun. Imaynataq Tayta Diosta kasukusun? Imaynataq hatun victoriata tarikusun? Tayta Diosta kasukuspa, qillqanta uyarikuspa, kuyakuspa. Ama chiqnikuy sunqunchikpi kaptin, esfuerzakuspa wasinman chayamuspa. Kaypim kachkan ñuqanchikpaq hatun victoria. Wasinpim ñañaykuna, turaykuna kachkan hatun victoria. Aleluya, kaypim kachkan Cristo. Riqsiy Cristonchikta. Amén. Hinaspapas kananchik firme. Firme. Qichwapi imataq firme? ¿Ah? Taja. Taklla. Allin takyay. Allin takyay. Allin takyaqkunaqa manam kasunchu imatapas. Firme, allin takyaspa. Ñuqa rinay ayunuman, ñuqa rinay predicaq, ñuqa rinay aire libreman, ñuqa rinay wak visitaq, ñuqa rinay mañakunay, kachkan ruwanay, firme. Hamunqa, mayta richkanki. Chay mana allin takyaqkunañataqmi mawla. Chay mawlakunaqa, kunan punchaw umaymi nanachkan. Sanuyasaqraq rinaypaq. Manam sanuyanaykichu. Kaypim Tayta Dios sanuyachisunki. Kaypim Tayta Dios suyachkasunki. Chaymi valientekuna. Ñuqa admirani imayna hermana hamun Villa El Salvadormanta. Karu karumanta hamun. San Juan de Miraflores, Villa El Salvador. Hermanonchik hamun waka Ventanillamantachu pro imayna karu karumanta. Wakinkunan kachkan qipa qipallapi. Ni atinchu aysam carretillata aparuspas tunturamusun kay tiyaykachisun carretilla aparamusun. Chaykuna mana riqsinchu Tayta Diosta. Kuyaqkunaqa imaynapas chayanmi. Almakuna kuyaq Tayta Dios kuyaqkunaqa imaynapas chayanmi. Tayta Diospa presencianta munan. Tayta Diospa glorianta munan. Taytay chayasaq wasiykiman. Taytay, pero quwanki gloriaykita, victoriata quwanki. Taytay, kay batallapim kachkani. Qanmi taytay peleanki ñuqarayku. Qanmi gloriaykita qawachiwanki, taytay. Chayna confianzawan hamunchik. Allin takyaspa hamunchik. Tayta Dios qawachiwanchik. Qawachiwanchik. Gloria a Jesús. Débora manam piensarqachu wañurachiwaptinri. Ah, sipiraptinri mana. Hakuchik ñam Tayta Dios niruwanchikña. Victoriam kanja. Uyarichkankichu puñuqkuna? Victoriam kanja. Imaynataq puñuchwan? Ñuqa nini, qusaykipa qallan, qusaykipi, pim qusayki? Pim warmiyki? Si warmiyki rimapayasunki, qam puñunkichu paypa qallanpi? Rimanki, ah, tiyaspayki. Puñunkichu? Rikcharin kaynaraq, kaynaraq. Ay, maninki, ah, chaynaraq qam. Gloria a Dios. Warmiykitaqa, qusaykitaqa. Pero Tayta Diostari, imaynataq vidayki chayna kan? Kay culto misioneropiraq qam kaspaqa uyarikuyman. Taytay, makiykipim churakusaq, firmem kasaq, valientem kasaq. Mana manchakusaqchu imatapas. Wakinkuna manchakunku, llumpayta. Ah, atisaqchu, capaz demoniopas hamuruwaspa llatanarwanmanpas. Demonioqa imatas ruwaruwanman. Mana, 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 mana. Riymanchu. Encubrirsukunata takaruwanmanpas. Maqchaykuwan rumi piensachkanku mana allinllata. Punkuta tukay capaz maqchiruwanman rupaq yakuwanmanpas. Mam riymanchu, mam riymanchu. Achachalla, achachalla. Mana, mana, mana. Pitaq vidaykipi? Cristo vidaykipi kaptinqa manam chay pensamiento hamunmanchu. Manam hamunmanchu chay pensamiento. Amén. Chaymi apóstol Pablo Corintios llaqtatapas nirqa, qamkunaqa firme kanaykichik. Kay caminoqa, kay ñanqa allin valiente warmipaq, valiente qaripaqmi. Mana mawlakunapaqchu, mawlataqa mana necesitanchu Tayta Dios. Mana. Firmita munan Tayta Dios, valientita munan, riqsiqkunata munan, kuyaqninkunata munan, allin hatiqkunata munan, obra misioneropaq. Kachkanchik obra misionerapi. Haykam qamkuna riyta munankichik obra misioneraman? Predicaq, willakuq, willakuq, willakuq. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi nirqa apóstol Pablo 1 Corintios 15, 58. Chaynaqa nirqa, kuyasqay wayqi panillaykuna, imayna kuyarqa apóstol Pablo kay llaqtata. Chaynaqa kuyasqay wayqi panillaykuna, qaqa hina sayaspayá Señorpa llamkayninpi aswan llamkaychik. Imaynam kawsananchik qaqa hina. Qaqata riqsinkichikchu? Qaqaqa chaypi kachkan, hamun wayra, hamun lluqlla, para, imapas, mayu, imapas, firmem kachkan. Chayna ñuqanchik, hamunqa prueba, hamunqa llaki, hamunqa necesidad, imapas hamunqa firme, firme. Chaynata munan Tayta Dios. Chayna kanki, uqarisunki. Chayna kanki, Chuya Espiritunta qusunki. Mawla kanki, mawlakunaqa manam Tayta Diospaqchu. Sichu mañakunki, paymi chaskisunki. Gloria al Señor. Qamkunaqa yachankichikmi Señorpaq llamkay llamkasqaykichikqa manam yanqapaqchu kanqa. Uyariy kayta. Haykam Señorpaq llamkayta munankichik? Qallariya, qallariychik warmikuna. Aire librita ruwaychik. Warmikunaman chay sasachakuq puriqkunata ancianakunaman visitaychik. Saqrata wischumuychik. Saqrata wischumuychik. Wakinkuna unquchkanku, wakinkuna llakichkanku, wakinkuna mana iñiyniyuq, ñawsa hina purichkan. Qarikunapas puririychik, riychik. Pimanmi qunqa Tayta Dios Chuya Espirituta? Llamkaqkunaman. Llamkaychik, sayariychik, ninmi Tayta Dios. Hinaspapas manam qamkunaqa yanqallapaqchu llamkankichik. Kachkanmi hatun premio, hatun galardón ninmi. Kay mundopim achka llamkanku premiopaq. Futbolistakuna qullqipaq, Copa de Oro imakunapaqcha. Paykunaqa kay pachallapi puchukananpaq. Pero ñuqanchikmi llamkanchik. Wiñay kawsaqpaq kay premionchik. Ñuqanchik paywan kananchikpaq, wiñay kawsaypaq. Galardonkuna kach, manachu munankichik galardonta? Man cuentochu kay ñañaykuna. Galardonmi kachkan qampaq. Pero manam chaynalla puriptiyki, mawla kaptiykiqa manam kapunqachu. Sichu kunan qam ninki, taytay, ñuqa piensarqani warmi kasqaypiqa manam esfuerzota ruwasaqchu, warmi kasqayrayku, mana niychu, warmikunatan Tayta Dios qayachkan. Chaymi qamkuna ruwarunkichik servicio misionero. Qarikuna mana ruwanraqchu. Qamkuna ganarunkichik qarikunata. Warmikuna kuyanku almakunata, kuyanku llaqtanta, mañakuchkanku vidan Tayta Dios uqarinanta. Hayka mañakuchkankichik Tayta vidaykichikta uqarinanpaq? Gloria a Jesús. Uyariya, manam yanqachu llamkachkanchik. Hatun galardontam chaskikusunchik. Chiqap llamkaptinchikqa, sichu qam kayta mana munankichu, mama ñuqaqa mana cortarusunki. Ta. Kapunqachu galardón, sino imaynam Cristonchik nirqa qamkunan kankichik kay sachapa rurun hina, sichu mana ñuqapa kay sachaypi kanki, huk lawman rinki, imaynam chay mana valiqkunata huntaruspanku kañarusunki, infiernoman chayanki. Chaymi Cristopi hapipakunanchik. Mana yanqallachu uyarikunchik, ñañaykuna. Manam yanqallachu uyarikunchik. Amén. Chaymi Primera de Pedro 3:2 tukuykunanchikpaq nin. Aleluya. Qamkunaqa riqsichikunaykichik. Allin kawsasqaykichikta qawaspanku paykunapas iñikunanpaq. Qawachikuychik. Imaynam kawsachkanki? Hermanita, qawachikuy. Imaynam kawsachkanki? Imaynam kawsachkanki? Tayta Diospa qayllanpi. Mana ñuqapa qayllaypichu ni qamkunapipas. Tayta Diospa qayllanpi. Imaynam kachkanki? Mawlachu kachkanki? Chiqapchu qam, aleluya, Tayta Diosta servikuyta munanki? Chiqapchu qam, aleluya, paypa makinpi kawsanki? Sayariykuy. Sichu qamta Tayta Dios llumpayaykusunki, makiykita uqariy. Hinaspayki corririmuy altarman. Hinaspayki niy, Taytay, ari mawlam kani, mana riqsiykichu. Taytay, religiosallam kani. Mana ñuqaqa allintachu kawsani. Wanakunin kunan punchaw kay servicio misioneropi, Taytay. Ari kuyaykim, pero manam allintachu. Tumpa tumpallatam almatapas kuyani. Pero kuyachiway almakunata. Kuyachiway papay, hamuy vidayman. Hamuy papallay sunquyman. Oh, requema arriba ya se makiykita uqariy. Hinaspayki niy, Taytay. Necesitayki, necesitayki. Aleluya. Chiqaptani. Watan wata kachkani kaypi. Pero ni taytay ruwanichu imatapas. Manchakuchkani, taytay. Manchakuchkani. Hamuy Chuya Espíritu vidayman. Hamuy papallay vidayman. Irrelebebebe kima arriba yase. Mañakuy, mañakuy. Necesitaykim, papay. Necesitaykim. Taytay. Pampachaway. Pampachaway, Diosllay. Pampachaway, papallay. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Oh, rekel ibayasima ribayke. Papallay. Riqsiyta munayki. Qamtam serviyta munayki. Imaynam kanqa kay viday. Rumi sunqulla kachkani. Iskayrayaspalla purichkani. Imaynataq yachanqaku runakuna mana pipas willakuptin? Imaynataq riqsisunki mañakunqaku mana pipas yachachiptin? Ñuqa munani yachachiyta. Yachachiway ñuqata niy. Taytay, yachachiway, capacitaway, mastara. Hayakuy, Cristota hayakuy. Santo Espíritu, hamuy vidayman. Chuya Espíritu, y releva se. Yacharunim kunan kuyawasqaykita. Yachanin kunan llakipayawasqaykita. Qamqa taytay, hatun kuyapayakuqmi kanki. Iñiyta quway. Iñiyta quway niy. Salvay almayta. Chay qam redes sociales ukupi kachkanki niy. Salvay almayta. Mana ñuqapas puririnichu obra misionerapi. Mana ñuqapas pitapas taytay predicanichu. Rimarichiway, Chuya Espíritu, hamuy vidayman, hamuy vidayman, kay runa simi rimaqkunaman rimanaypaq. Aleluya, aleluya, aleluya. Y releve bebé kima ribayase. Hayakuy Tayta Diosta hayakuy. Payta hayakuy. Hamuy sunquyman niy. Hamuy vidayman niy. Era kaya si me rebe. Aleluya, aleluya. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytallay, Diosllay, kuyaykim. Yupaychaykim, hatun Diosmi kanki, qamqa kawsankim. Hamuy sunquyman, hamuy vidayman. Aleluya, mañakuy, mañakuy, unquchkankichu, sanuyachiway niy. Llakipayaykuway, rumi sunqum kani, haway wawaykunata, taytayta haway, imayna ñuqa taytay yanapanichu paykunatapas. Mam kuyakuyniypas kanchu, papallay. Manam kanchu kuyakuyniy. Y requeme rebellase. Taytay, qanmi, taytay, riqsiwanki. Niykuy Tayta Diosta, Taytay, qanmi riqsiwanki. Kay servicio misioneropi tukaykuway niy. Kay damakuna ruwasqanpi tukaykuway. Kusikunikum alabanzakunawan. Kaypim kachkan presenciayki. Sientinikum presenciaykita, taytay. Tukaykuway. Taytay, hamuy sunquyman. Sientiyta munani sunquypi presenciaykita. Taytay, qanmi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki ima munasqayta, riqsinki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, rikuwachkanki. Maymantaq risaq qayllaykimanta, papallay. Maymantaq Risaq qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Tayta. Y requeme y así, adora y adora. Juntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuyta. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Juntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi rebebe yakunayachkan, Taytay. Munani Qanmanta, Taytay, Espíritu. kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Ari taytayni yanapaway, yanapaway allin kawsanaypaq. Qampa gloriaykipaq ni, qampa gloriaykipaqmi kawsayta munani. Hamuy sunquyman, riqsiyta munayki, ma allinchu kawsani. Taytay churaway misionera kanaypaq, misionero kanaypaq. Runakunamanmi rimapayayta munani, imaynam ñuqatapa rimapayawarqa. Hinaspa taytay qam, aleluya, vidayta tratarqanki, chayna munani almakunata. Qam taytallay rimapayanaykita, salvanaykita, llakipayayta quway almakunapaq. Kuyakuyta quway qampa obraykipaq. Mañakuy chaypi mañakuy. Gloria, gloria, aleluya. Gracias, taytallay. Gracias, papallay. Amén y amén. Sitiochaykiman, Tayta Diosta graciasta quspaykichik. Amén. Aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Amén. Gloria a Dios. Bendito Dios. Haykan kusisqa ñañaykuna. Kusikunchikmi kay servicio misionero. Aleluya, damakunapa ruwasqanta. Amén. Aleluya. Ima sumaqmi Tayta Diosninchik. Hinallam kachkan achka saludota apachimuwanchik. Haykam chaskikunchik. Amén. Mary Aymara, amén. Tayta Dios qamtapas aminchasunki. Lucy Mucha, Daniel Cruz, Rosalinda Molina, Dina Velázquez, Juana Márquez, Juan Márquez, amén. Vitaliana Mejía, Robinson Bravo, Sonia Gómez, Verónica, Delia Mulato, amén. Kusikunchikmi, turinchikuna ñañanchikunawan, Tayta Dios aminchachun, kawsanmi Diosninchik. Kay runa simitam Tayta Dios salvayta munan, haykam Tayta Dios rimapayasurankichik. Tayta Diosninchik kawsanmi ñañaykuna. Mañakusunchik, Chuya Espíritu vidaykiman hamuptin qampas willakunaykipaq. Imaynam kanqa misionerokuna, imaynam kanqa misionerakuna mana ñuqanchik riptinchik, mana ñuqanchik willakuptinchik. Willakunanchikmi. Ñam Tayta Dios qayaykuwanchikña. Amén. Así que haykam despedikunchik. Amén. Audiencianchikmanta. Aleluya, Tayta Dios aminchasunkichik. Aleluya. Amén y amén. Payman kachun gloria. Alabay Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta. Amén. Ñañanchik, gloria a Jesús. Amén. Aleluya, directivakuna, ñañanchik, gloria a Jesús. Amén. Yanina, hamuy ham. Quechuata manachu yachanki, rimayari Yanina. Amén. Atisqaykita, atisqaykita, rimanaykipuni. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Takiyki huk takichata. Utaq mañaykukuy. Este, amén. Ñañanchik, Vicky, takichu huk takita. Takiwaqchu. Amén. Vicky que cante tu horas. Amén. Gloria a Dios. Paymi, payman kachun gloria, ñañallaykuna. Ima sumaqmi kay servicio misionero. Amén. Caballerokuna imaytaq ruwanqa servicio misionerota. Ruwanaykichikmi. Amén. Jovenkunapas ruwananmi. Wata pasarunqa ni hukllapas kanchu. Pero felicitaciones a las damas. Muy bien, damas. Uyarichik llapallaykichik damakuna. Kay sábadopim kanqa, amén, reunión privado, damalla. Rimasunchik kay Cepullenipim. Oración kanqa, Santo Espiritupaq. Chaypi hamunqa vidaykiman Chuya Espíritu, mañakuptiyki tutallamanta. Chaypi ñuqa predicasqaykichik. Chaypi rimasunchik. Preguntas y respuestas, imakunataya Tayta Dios quwasun kay sabadumpi. Amén. Amam faltakamunkichikchu. Kay Cepollini, kay law chakachkanmiki. Chaymanmi risunchik privadullapi. Amén. Haykan saludankichik ñanchik. Amén. Yanina Flores, de UNOC. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Dios le bendiga a todas mis hermanas. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna, turikuna, kay puncha, kusisqa kachkaniku, damakuna. Amén. ¿Cuántos han gozado, mis hermanas? Amén. Nos hemos gozado. Gloria al Señor. Dios es hatun Y hermanas, amén, hemos podido disfrutar la presencia de Dios en las alabanzas y la prédica de nuestra amada pastora. Gloria al Señor, y seguimos respaldando a nuestra amada pastora para que esta palabra llegue a los rincones de varios lugares de la provincia. Amén, mis hermanas. Les vamos a orar, mis hermanas, para que Dios bendiga al dador alegre. Gracias, Taytayay, gracias, Punchay Manta, Kai. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación. Tú no eres deudor de nada, Señor Jesús. Hazle ver tu gloria, hazle ver tu poder, Señor. La misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Echamos fuera al devorador, al acusador, Señor. Y abre las puertas de los cielos, Señor, Padre. Y bendice, Señor, a tus hijas, a tus hijos, Señor, que con gozo lo dan, Señor amado. Damos gracias, Señor Jesús. Amén y amén. Gloria al Señor. Vamos a ofrendar con gozo y alegría mientras nuestra hermana.